Сэргэх үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр, бүгүн бээтинсэ сырдата буолар муус устар үһүс күнэ. Бүгүн барыта сатанар, табыллар диэн санаанан күммүтүн саҕалыыбыт уонна тута күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Бүгүн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн сарсыарда киин улуустарга 12 күнүһүн сэттэ, илин эҥэр улуустарыгар аҕыс түөрт, соҕуруу улуустарга 15 түөрт кыраадыс тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ биэс, Өлүөнэ алын тардыытынан 17 сэттэ, арҕаа улуустарга 11 түөрт, Халыман-Дигир улуустарыгар 17 биэс, Дьааҥыга сүрбэ биир, күнүһүн 10 кыраадыс тымныы, Хотугулуу арҕаа улуустарга Хөрбөтүөт күнүһүн 17. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 11 кыраадыс тымныы, бүгүн күнүһүн Дьокуускайга 6 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Онон үөрэ-көтө уһуктабыт, билигин сонуннар. Эпиргэ хассыардаан оһоннору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассыарынан. Үс саастарыгар диэри саастаах оҕолору иитэр дьахталлар үлэҕэ киирэргэ тургутуу болдьоҕун ааһыыттан босхолонуохтара. Сокуону Федерация Сэбиэтэ биһирээтэ саҥа сүүрээн дьахталлар үлэлиир условияларын тупсарыыга туһуланар. Кыра саастаах оҕолоох ийэлэргэ үлэҕэ киирэллэригэр тургутуу болдьоҕун ааһыы эбии стреһи, психологическай харгыстары үөскэтэрин, үлэҕэ адаптацияны ааһалларыгар мэһэй буоларын ааптардар бэлиэтииллэр. Сокуон балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр киириэ. Бүлүү улууһугар дьиикэй кыыл-сүөл ахсаанын хонтуруоллуур үлэ салҕанар, туһааннаах уорганнар иһитиннэрбиттэринэн, билигин оройуоҥҥа нэһилиэнньэлээх пууннартан чугас 60 бөрө баара биллэр. Олохтоохторго куттала суох буолуутун хааччыйар уонна дьиэ кыылын ахсаанын харыстыыр туһугар адьыр аһыылаахтары сойуоһаллар. 2025 сыл алтынньы ыйтан улуус үрдүнэн араас нэһилиэнньэлээх пууннарга булчуттар 17 бөрөнү өлөрдүлэр. Ордук сыһыыга көҥүл сылдьар сылгылар сүрүн сиэртибэ буолаллар. Соторутааҕыта Бүлүү куораттан чугас 70 килэ ыйааһыннаах улахан бөрөнү өлөрбүттэрэ. Онуоха бултаммыт кыыл ыйааһына табыгастаах аһылык хааччыллыытын итиэннэ хонтуруоллуур миэрэлэри салгыы ыытыы наадатын көрдөрөр. Бу ыһылгылардаахпына, ону бу боротуохаҕа киирэн аһатабын. Ол аһата дьаараммын бөрө уолун көрөн туохха экология тиэмин эппиппин көҥүл биэрдилэр, бултас диэтилэр. Бииргэ сылдьар киһибин кытта бараммыт ол хэп-хэбиргэл хайаатыбыт. Онно регулирование ол лицензияламмыт бардахпыт. Бэйэбэр да эмиэ любительскай баар этэ. Оҕотох кэлэн ити ыһылгылары батыһа дьэр этэ той. Ол иһин тоҕо кутталы үөскэттэ диэн уонна бу киһи дьон олорор сиригэр наһаа чугас кэллэ диэммит. Кутталы үөскэттэ диэн бултастыбыт. Хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын харыстааһын уонна тутуллар эйгэтин кэҥэтиигэ күүһү түмүү итинник сыаллаах-соруктаах норуоттар икки арларынааҕы форум Дьокуускайга саҕаланан сүүстэн тахса киһи кыттар. Ол иһигэр Кытайтан, Монголияттан, Бурятияттан уонна Арассыыйа эрэгийиэннэриттэн үөрэх эйгэтэ үлэһиттэрэ, тыл үөрэхтээхтэрэ, учуонайдар кэлбиттэр. Чуолаан төрүт тылы сайыннарыыга нуорма, быраап, ийэ тылы култуураны көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдии уонна уһуйааннар, оскуолалар наукалыын итиэннэ атын эйгэ тэрилтэлэрин кытары сибээстэһиилэрин, хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларынан кинигэлэри таһаарыы, онно үөрэтии аныгы ньымаларын түмүү туһунан үгүс этии киирэр. Россия регионнарыттан уонна тас дойдулартан кэлэннэр эксперттэр, специалистар кыттыыны ылаллар. Сүрүн сыала-соруга диэн бу билигин олус күүскэ олох уларыйа турар кэмигэр, интернет сабыдыалыгар, улахан культуралар сабыдыаллыыр кэмнэригэр кыра аҕыйах санаах норуоттар тылларын чөл туруктаах хаалларытын туһунан. Олус тыҥааһыннаах, хомойуох иһин бу аҕыйах санаах норуоттар тыллара билигин сүтэр куттал кутталга киирэн турар аан дойду билиниитинэн. Ол тула биһиги хайдах үлэни өссө күүскэ ыытаммыт республикабытыгар бу норуоттар тылларын чөл туруктаах хаалларбыт туһунан манна түһүлгэҕэ дьүүллэһиэхтэрэ уонна сөптөөх быһаарыныы ылан эмиэ туһааннаах органнар бу үлэни ыытыахтара диэн биһиги сыаналыыбыт. Кулунтар сүүрбэ түөкүнүттэн муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри Москуба уобалаһыгар эр дьоннор, дьахталлар ыккардыларыгар 100 килиэккэлээх дуобатка үс программаҕа Арассыыйа чемпионата буолан ааста. Классическай программаҕа Тунара Федорова бастакы миэстэни ылла, Сандара Просимова иккис, Нарьяна Леонтьева үһүс. Классика түмүгүнэн хамаанданан зачет оҥоһулунна дьахталларга кыһыл көмүс мэтээли Саха сирин сүүмэрдэммит Тунара Федорова уонна Сандара Апросимова састааптаах хамаанда талла. Рапидка бастакы миэстэҕэ Сандара Апросимова таҕыста, Блицка Сандара Апросимова кыһыл көмүс уонна Тунара Федорова үрүҥ көмүһү ыллылар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, ото бу күннэргэ Дьокуускай куоракка былыттаах, хаардыыр, халтараан, онон суолга-иискэ айаннаары, кэлээри-бараары, хаамаары химээри сылдьар дьоҥҥо бэттиэн сэрэхтээхтик сылдьан диэн эрэтиэтибит. Оттон мантан халкы көмүт дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай, тускул билгэтин анаарыытын бары даҕаны күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт, онон дьэ көрүөххэ. Үтүө арсырдан телевизоры көрөөччүлэр бастан туран саҥа үүммүт үрүҥ айыы тойон сылынан уонна тапталы, кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы, айыыһыт ийэ хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Муус устар кыстык аҕыс ыйыттан сэттиһэ, сааскы иккис ый. Хаар хайдар, харадьык тахсар, эбэ мууһа ырбыылыыр, хапсык саҕаланар кэмэ. Уол аата сир-дойду харанан көрөн турар. Орто дойдуга муус устарга айыыһыт суолтата улахан. Быйыл кулун тутарыйбыт урукку сылларга холоотоххо улахан тибиитэ-хаһыыта суох чуумпу, өтөрүнэн кэлбэтэх сылаас ый кэлэн ааста. Муус устарыйбыт эмиэ сылын батыһан улахан сылаас ый кэлэн иһэр. Быйыл олох эрдэ сылыйан хаарбыт эрдэ барыһык, уу бөҕөтө кэлииһик. Дьэ сааспы хайдах буоларын муус устар сэттэ күнүгэр Балаҕачыынайап таҥара күн сахалар саамай билгэлиир кэтэһэр күннэригэр билиэхпит турдаҕа. Бу күн хайдах күн буолар да, сааспыт оннук буоларын бу кэнники сылларга биэрдик. Бу күн хайдах күн буолар да, сааспыт оннук буоларын бу кэнники сыллар бигэргэтэллэр. Онон бу күнү кэтэһэн куоттарбакка эрэ кэтээн көрүөҕүҥ. Билигин муус устар түөрт күнүттэн муус туругун биир күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотаарыга түүҥҥү өттүгэр 15-14 күнүһүн 3-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ, бээтинсэҕэ, субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр алта сэттэ, күнүскү өттүгэр 5-6 градус сылаас буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу субуотаарыга түүҥҥү өттүгэр 11-14 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 3-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ, субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 7-6 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 4-5 градус сылаас буолар. Уонна дьэ киин улуустарга бу сэрэдэҕэ, чэппиэргэ, бээтинсэҕэ уонна субуота күн хаардыыр. Бүлүү бөрө улуустарыгар бу убатарылга түүҥҥү өттүгэр 15-13 градус тымныы, күнүһүн 5-3 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ, субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы буолар. Онтон күнүскү өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар. Уонна манна дьэ Бүлүү эҥэр улуустарга бу күннэргэ барыта кыраһа хаардаах буолар. Онтон кэнники ити бээтинсэ субуота диги ардахтаах хаар сигирээн буолар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга эмиэ субуота күн түүнүн 14-11 градус тымныы, күнүһүн 3-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа уонна субуота күн 2-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар уонна хаардаах ардах сэрэдэ чэппиэр бээнньиссэ субуота күн буолар. Өймөкөөҥҥө бу субуота өлгө түүҥҥэ 123 19 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ 18-16 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 0-1 градус буолар. Дьэ уонна бу кэлэр бээнньиссэҕэ субуотаҕа хаардаах буолар. Дьааҥы эр улуустарга. Дьааҥы эр улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 12-15 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 4-5 градус эмиэ тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа, бэдиэнньиккэ, сэрэдэҕэ, чэппиэргэ, субуотаҕа хаардаах күннэр буолаллар. Дьэ Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар бу субуотар өлгөтүүҥҥэ 12 11 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээнисэҕэ субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 12 11 градус буолар, күнүскү өттүгэр 4 5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу бээтинсэ субуота күн хаардаах буолар. Аны Аркаа Арктика улуустарыгар. Аркаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 19-20 градус тымныы, күнүһүн 18-16 градус тымныы. Онтон бээнисэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-8 градус тымныы. Дьэ уонна Арктика эҥэр улуустарга бэнньиэнньиккэ, оптуорньукка сэрэдэҕэ хаардыыр уонна кэлэр дьиэлээх бээтинсэ субуота күнүмүйэ хаардаах буолуоҕа. Дьэ аны күммүтүгэр куһаҕан күннэр. Дьэ бу күммүтүгэр эстиилэрбит эмиэ салҕанан бара тураллар. Бу нэдиэлэҕэ буоллаҕына чэ сүнньүнэн үс үс бааллаах ол гынан баран бу субуота пятница чэппиэр пятница уонна субуота күн куһаҕан күннэр буолаллар. Манна түөрт биэс бааллаах буолар. Онон дьэ бу күннэргэ сэрэнэ сылдьын уонна ордук транспордаах дьоннор тоҕо иэхэнэ бу күҥҥэ үрдээх элбэх саахал тахсааччы. Онон бу түөрт-биэс бааллаах буоларын быһыытынан бу субуот, пятница, субуота, өрөбүл күннэргэ сэрэнин. Аны балысыттарга, дьэ балысыттарга бу нэдиэлэҕэ олох наһаа үчүгэйэ суох. Биэһэн аҕыс, алтыан, алтыан түөрт, алтыан биир, биэһэн тоҕус бааллар тураллар, улаата наһаа улахана суох диэн буолар. Балык аанньа туппат диэн буолар, онон дьэ Ол гынан барантан бу оптуорунньук сэрэдэ күн арыйдаҕына үрдүк курдук манна кыратык тутар диэн буолар 64 61 баалла онто аты күннэргэ барытыгар балык аанньа туппат. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дьэ күндү көрөөччүлэрбит тускул анаарыытын билгэтин иһиттибит уоннаттан туспутугар туһаныаҕыҥ күндү көрөөччүлэрбит. Оттон бу чааска биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр олус элбэх ыалдьыттар кэлээри сылдьаллар. Ол курдук норуот тапталлаах ырыаһыта Раиса Захарова муус устар алтыс күнүгэр төрөөбүт күнүгэр анаан кини ырыаларынан ырыа дьоро түһүлгэтэ буолаары турар. Бу туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ көһө сылдьар түмэл кэлэн оҕолорго аналлаах туох программалааҕый бу туһунан эмиэ кэпсиэхтэрэ. Саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр аһаҕас эпиргэ үлэлиибит, онон илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиэхэ ыыта олоруоххутун сөп. Оттон биһиги биир дойдулаахтарбытын, талааннаах дьоммутун киэн тутта кэпсиибит, сырдатабыт. Ол курдук Ытык Күөл землеустроителя Иван Иванович Унаарап Унаарап Уйбаан сырдык кэриэһигэр олоххо аналым диэн ааттаах хоһооннорун кинигэтин оҕолору бэчээттэтэн таһаардылар, сиһилии биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Бу Унаар Уйбаан тылыгар Карл Христофоров дьүрүлүгэр Амма нэһилиэгин өрөгөй ырыатын аҕам саастаахтар хуордара бэккэ табыллан толордо. Иван Иванович ырыа буолбут 21 хоһоонноох, бары да үтүөнү түстүүр, дойдуну туойар айымньылар. Кини ырыалара уосанан бу боростуой уонна тыллара-өстөрө ис хоһооно уонна рифманы рифма наһаа сөп түбэһэр ырыаларга. Ол иһин кини хоһооннорор уосанан мелодистар элбэх киһи айда. Бу Тааттатын, төрөөбүт сирин, төрөөбүт дойдутун туһунан хоһуйан суруйбут хоһоону наһаа ырыаларга бараллар этэ. Олоххо аналым кинигэ оҕолор, сиэннэр махталлара. Дьоҕус хомуурунньукка үгүс ахсааннаах араас сылларга суруллубут хоһооннор түмүлүннүлэр. Бу кинигэ урут аҕыс тоҕус уон сыллартан саҕалаан суруйбут хоһоонноро сүүстэн тахха хоһоон киирдэ уонна ол иһигэр үгүс хоһоонноро ырыа буолан ылланар хоһооннор, мелодиялаахтар. Бу хоһооннору кини урут. Үлэтин быыһыгар хайдах быс булан суруйбутун чэ билбэппит. Ол гынан баран хоһооннор суруллубуттар, ырыа буолан ылланаллар. Иван Иванович туруу үлэһит, олох-дьаһах хайа да эйгэтигэр үлэлээтэр, дьону түмэр, көхтөөх үлэҕэ көҕүлүүр айылгылааҕа. Аҥардас бу биир кумааҕыттан көрдөххө, бүтүн улуус сирэйэ буолар Таатта Чурапчы быысаһыытын оҥорууну киниэхэ эрэммиттэр. Коммунизм сопхуоска дириэктэр этэ. Бу республика биллэр улахан сопхуос. Онтон сельхозхимия диэн тэрилтэ с нуля тэриллибитигэр күүстээх, энергичнэй салайааччы наада буолан кинини манна Ытык Күөлгэ таһаарбыттара. Сүүсэкэ метр усталаах гараж туттаран, улахан хонтуора туттаран уонна почваны анализтыыр, үһү эмэтэн анализтыыр лаборатория тэрийэн айас күүскэ үлэлэппитэ. Онтон пенсия таххан баран Саахымат Довод кулууба диэн манна аһыллыбытыгар онно бастакы дириэктэринэн үлэлээбитэ. Ол Саахымат Довод кулууба биһиэхэ өрөспүүбүлүкэ суох үчүгэй кулууп тэриллэн үлэлээбитэ. Уонна кини араас күрэхтэһиилэри тэрийэн үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Уйбаан Уйбаановтыын айылҕа харыстабылын комитета саҥа тэриллэригэр кэлин председателинэн мин инспекторынан 19 сыллаахтан 92 сыллаахха үлэлээбиппит. Оройуон структуратын билэр буолан, дьону-сэргэни билэр буолан, сири-уоту билэр буолан ити үлэни хара манныгыттан өрө тутан сүрдээх үчүгэйдик Уйбаан Иванович тэрийбитэ. Уйбаан Иванович адьас киһи быһыытынан көнө сыаны-халтаны адьас утары этэринэн, тугу да кубулдьуппакка барытын этэринэн сүрдээх үчүгэй майгылаах этэ. Уонна адьас туруу үлэһит, туруу үлэһит. Кини иҥнэн толлон турбут дьыалата, кини иҥнэн турбут моһоло диэн суох. Бу хайдах кыаллыа уһуохтааҕый? Хайдах маннык кыайан быһаарбаккыт диэн холобура үгүстэ дьинник элбэхтэтэн бэйэтэ холобур буолан, үлэлээн-хамнаан дьээчи холобура өттүгэр миигин наһаа элбэххэ үөрэппитэ. Ытык Күөл улахан тэрээһиннэрин сиэрэ-туома Уйбаан Уйбаанабыһа суох ыытыллыбат этэ. Маны сэргэ уопсастыбанньык бастыҥа, Өксөкүлээх скверэ тутуллуоҕуттан сибэккинэн симиир үүнээйи олордор үтүө үгэһи кини дьиэ кэргэнин кытта саҕалаабыта. Сибэкки диэн киһи киһи өйүн-санаатын кэрэтитэр, үчүгэйгэ тардыһыннарар, оҕону-урууну үчүгэйгэ иитэр. Сибэкки диэн тыл олох дьиҥнээх сибэккитэ буолла. Дойдуга бэриниилээх буолуу, итиллибит сиргэ таптал, тулалыыр дьоҥҥо махтал бу барыта Уйбаан Уйбаанабыс айымньыларыгар тиһиллэн, кэнчээри ыччакка алгыс кэриэтэ буоллун. Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Биһиги устар бөлөхпүт Алдан оройуонун Кутана нэһилиэгэр тиийэ сылдьыбыта. Бу манна оскуолаҕа тиийэн учууталлары кытары кэпсэтэн, устан уонна бу учуутал буоллун, нэһилиэнньэ буоллун биир тыын боппуруоһунан төрөөбүт төрүт тыл буолар дии. Маныаха дьэ бу эбэҥки тылын үөрэтии тула учууталлар санааларын үллэһиннилэр. Көрүөххэ. Ааспыт таһаарыыга оҕолор төрөөбүт тылларынан кыайа-хото саҥаралларын, бэл диэтэр ыллыылларын көрөн сэргээбиппит. Бүгүн сүрүннээн киһи көрө-көрө кыайан хараҕын саппат балаһыанньатыгар болҕойуохпут. Билигин оҕолор сынньалаҥҥа бардылар, ол кэмҥэ биһиги иккиэйэҕин хааламмыт дьэ бу эбэҥки тылын билиҥҥитин, инникитин туһунан анааран көрүөххэ диэн кэпсэтиигэ ыҥырабын. Матрена Николаевна, дьэ тус бэйэҥ санааҥ хайдаҕый? Бу билиҥҥи көлүөнэ оҕолор тылы төһө ылынар курдуктарый? Оттон киһи чаастатык дьарыктанара буоллар, төрөппүттэр кыһаналлара буоллар, оҕо ылыныа этэ. Оҕо ылынар, син биир ылынар. Только биһи буолланна оскуолабытыгар биир кылааска мин нэдиэлэҕэ биир эрэ чаастаахпын. Ону үөрэппитим, биир урокка үөрэппитим. Кэлэр биир нэдиэлэнэн уже оҕо онтукайын умнан да кэлэр. Дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах ол барыта оҕо хаҥарара ханнык тылынан хаҥарара. Төрөппүттэрэ хаҥараллар эбитэ буолла, оҕолор эмиэ хаҥарыа этилэрэ. Уонна төрөппүт требуйдаан атту үөрэтэрэ буоллар, кыһаллан бэйэтэ эмиэ хаҕалыыра буоллар, төрөөбүт тылын хаҥаран хаҕалыыра эбитэ буоллар, оҕо эмиэ хаҥарыа этэ дии саныыбын. Уонна проблемабыт диэн аҕыйах баҕайы чаастаахпыт. Уонна ВУТ Ол аата үөрэх таһынан дьарык курдуктар? Үөрэх таһынан дьарык курдук аһаа онтукайбыт уонна мин барыта 11 эрэ чаастаахпын. Биир кылааска биир чаас. Нэдиэлэҕэ биирдиитэ эрэ көрсөбүн. Биир кылааһы кытта. Ол тиийбэт буоллаҕа. Тиийбэт, ол баар элбэтиэ этилэрэ чаастарын. Оччоҕуна дьарык да элбэх буолуо этэ дии саныыбын. Мин үс сыл иһигэр иһин оҕолору үөрэттим дии саныыбын отто бэйэм. Эн көлүөнэҕиттэн алын көлүөнэлэр, ол эбэтэр бу ыччаттар, кэлэр көлүөнэлэр бу эбэҥки тылынан төһө саҥарыахтара дии саныыгыный инникитин? Отто биһигинэн тылбыт умуллан эрэр быһалаах. Биһи Хомойо саныыгын? Хомойо саныыбын. Урут биһитини учууталларбыт эмиэ оскуолаҕа манна үөрэппиттэрэ. Үрдээҕин онтукайбыт олохпутугар отто туһалаатаҕа дьэ. Биир билэллэр биһи көлүөнэ диэхпин сөп. Кыралаан да буоллар. Билиҥҥи оҕолор буоллаҕына вообще билбэт, билбэттэр эбит. Билиҥҥи көлүөнэ. Олох сайдыытын содула буллаҕа дии. Олох сайдыытын содула уонна табалар игин эстэн, урут туохха таабырга биһи таххан һин биир таба табаҕа сыһыаннаах туох барыта эбэҥкилии ааттаах эйим буоллаҕа дьэһээкэйбит барыта Атын нэһилиэктэр, атын улуустар оскуолаларын кытта төһө билсэҕитий? Холобура, бу эбэҥки тылын үөрэтэр уһуйааччылар, учууталлар. Мин буоллана однокурсниктарым үлэлии сылдьаллар, хоруйсабыт, үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. А так мин эти преподавателлэрбин кытта билсэбин, звоннаһааччыбын. Миигин үчүгэй преподавателлэр үөрэппиттэрэ. Түмсүү, конгресс ыгын курдук буолара буолуо дии. Батоһуох биһи олох көрсүбэппит да, хайаабаппыт да мин туспа үлэлээх буоламмын, манна по совместительству үлэлиибин бу. Ону үлэбиттэн ыыппаттар, кыайан ханна да баран көрсүспэппин. Арай итинник ситим олохтууллара эбитэ буоллар, бу үлэ чааһыгар олус элбэх ыйытыыга хоруй булуохпут этэ диэн толкуйга кэлэ сылдьыбытыҥ дуу? Аһаа, мин инник диэн толкуйдааччыбын наар. Оччоҕуна бу учууталлар, бу эбэҥки тылын учууталлара, уһуйааччылара бары көрсөн, бу кыһалҕаҕа санаа атастаһыыта оҥорон, уопсай сүбэннэн туох эрэ түмүк таһаардахха, син тылы быһыахха сөп буолуо дии. Оттон инник дии саныыбын мин эмиэ. Ото элбэх үлэ барыан наада. Бэйэбит бэйэбит түмсэн үлэлээтэхпитинэ эрэ тылбытын сохраним диэбит курдук. Бу кэпсэтии кэннэ суолбутугар сырдык эрэл уота умайда. Эбэҥки тыла кэскилэ кэхтибэтигэр, инникитэ чиргэл туруктанарыгар болҕомтону күүһүрдэргэ уолдьаста. Асклон Семенов, Аисиан Семенов, Саҥа күн, Кутана, Алдан оройуона. Оҕону олох төрүөҕүттэн, уһуйаан сааһыттан бу төрөөбүт тылынан саҥарарга, кинилэргэ көмө-тирэх буоларга дьэ Чурапчытааҕы оҕо библиотекатын иһинэн үлэлиир Төрөөбүт тыл биһигэ диэн киин улуус бары филиалларын хабан үлэтин саҕалаата. Бу туһунан көрүөххэ. Чурапчытааҕы оҕо библиотеката оҕо кыра эрдэҕиттэн кинигэлиин алтыһан улаатарыгар, төрөөбүт тылынан сөпкө саҥарарыгар, аахпыт айымньытын сааһылаан кэпсииригэр, иҥэринэригэр анаан араас таһымнаах тэрээһиннэри тиһигин быспакка тэрийэр. Ол курдук оскуолаҕа сынньалаҥ кэмигэр төрөөбүт тыл ыллыгынан дьарык, кинигэ ааҕыытын тэрийии, таабырыннары таайыы, ону таһынан искусственнай интеллектинэн оҥоһуллубут сахалыы өбүгэ үгэһэ остуол оонньуулара, ойуулуктара уонна да атын араас үлэлэрэ оҕо интэриэһин тардаллар. Эбээ ааҕар диэн баар, бу манна ытыктабыллаах эбээ кэлэн оҕолорго сахалыы остуоруйа ааҕан иһитиннэрэр, ону ол кэнниттэн оҕолору кытта бииргэ ырытыһаллар, кэпсэтиһэллэр. Ону таһынан Олоҥхо киинин кытта Мааны ыалдьыт диэн Олоҥхо киинин бырайыагын киллэрбиппит. Манна мааны ыалдьыт олоҥхоһуту истии буолар. Бу оҕолор онтон олоҥхону истэннэр бу саха литературатын чулуу айымньытын истэ, билэ үөрэнэллэригэр туһуланар. Онтон бу күннэргэ Чурапчы нэһилиэгин уһуйаан саастаах оҕолорун икки ардыларыгар Күөх халлаан анныгар диэн уус-уранааҕы күрэҕин тэрийэн ыыттылар. Быйылгы күрэс үбүлүөйдээх оҕо суруйааччыларыгар ананна. Манна кинилэр суруйбут хоһооннорун биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн аахтылар. Элбэх хоһоону билэр, элбэх кинигэни билэр. Ханна баар Оскуола үөрэнэргэ барарбытка сиби үөрэнэр буоллар. Нарым куукула, кыһыл иэгэс куукула, утуйбат утуйбат утуйуоҕун баарба, куукулам таптыын утутары сыллыыр, куукулам тула көр, маһы көр, солук көр, мас маһан. Быраттыылар, илилээхтик куустустулар. Бу курдук төрөөбүт тыл биһигэ киин оҕону уһуйаан сааһыттан саҕалаан, төрөөбүт тыл баайын сүмэтин иҥэрин улаатарыгар төһүү күүс буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Саҥа күн. Наһаа үчүгэй оҕолорбут инник олох кыра хаастарыттан төрөөбүт тылларын таптыы үөрэнниннэр диэн биһиэхэ бу Амма эмиһиттэн эмиэ илдьит кэлэ сытар, ону хаартыскаламмыт көрдөрөбүт. Эмис нэһилиэгин Чуораанчык оҕо уһуйаана эр киһи эрэлбит, уол оҕо кэскилбит диэн нэһилиэк бырайыагар сөп түбэһиннэрэн, сыарҕалаах атынан айан бырайыага 2019 сыллаахтан саҕалаабыта. Өрөспүүбүлүкэҕэ ураты харыстанар пааматынньыктар ахсааннарыгар киирбит чуолҕаннардаах, ампаардаах Бакыыһа баай Бадымтытын алааһыгар тоҕус аҕа сэттэ атынан айаннаабыттара. Үтүө хассарданан хассардан оһнары салгыбын. Салайар компаниялары дьиэни көрүү-истии өрөмүөн быраабылатын кэһии иһин накаастааһыны күүһүтэргэ этии киллэрдилэр. Сокуон барылыгар дуоһунастаахтарга ыстыраабы 4-5 тыһыынчаттан 4-5 тыһыынча солкуобайга диэри юридическай сирэйдэргэ 4-5 тыһыынчаттан 400-500 тыһыынчаҕа диэри үрдэтэр туһунан суруллар. Билигин бар санкциялар дьылатыгар үлэлээбэттэрин салайар компаниялар дьиэни-уоту хаачыстыбалаахтык көрбөттөрүн бэлиэтииллэр. Мантан сиэттэрэн элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ олорор дьон үгүс кыһалҕалары көрсөллөр. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателэ Кирилл Бычков бу күннэргэ Санкт-Петербург куоракка буола турар маҥнайгы норуоттар икки арларнааҕы транспорт логистика форумун иитинэн Арассыыйа транспорга министрин солбуйааччы Валентин Ивановы кытары көрүстэ. Көрсүһүүгэ республикаҕа аэропортар инфраструктуратын сайыннарыы боппуруостарын торумнаатылар, сүрүн болҕомто ыраах сытар, уустук суоллаах-иистээх Арктика оройуоннарыгар транспорт сырыытыгар тоҕоостоох проектары олоххо киллэриигэ уурулунна. Республика бастыҥ учууталлара колледж устудьуоннарыгар анал лекциялэри ааҕаллар. Бүгүн бүтүн эрэгийиэннээҕи түһүмэххэ «Мастер года» итэтийбит конкурс 10 финалиһа күрэхтэһэ сылдьар. Кинилэр ортолоругар Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Нам уонна Нерюнгри колледжтарын уонна техникумнарын представителлэрэ бааллар. Кыттааччылар аһаҕас уруоктарга уонна профориентационнай тэрээһиннэргэ идэлээх дьоҕурдарын уонна үөрэтэр маастарыстыбаларын көрдөрүөхтэрэ. Бу лекциялар геологияны, медицинаны, технологияны уонна да атын салаалары ырыталлар. Икки конкурснай күн устата бу лекциялары Дьокуускайдааҕы колледжтар устудьуоннара истиэхтэрэ. Манна биһиэхэ кыттыыны ылаллар саамай талааннаах улуу, чулуу маастардарбыт, преподавателларбыт. Биһи бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт, быйыл биһиэхэ финалга бу конкурс историятын тухары да аан бастаан Нам педагогическай колледжа преподавателэ финалга таҕыста, онтон биһи наһаа үөрэбит. Уонна үгүстэрэ быйыл били профессионалитет класстарыгар үлэлии сылдьар маастардар уонна преподавателлэр таҕыстылар. Орто Халыма улууһун сыбаата бөһүөлэгэр аан бастакы кулууп дьиэтэ 1946 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Онтон 2000 сылга республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын итинэн олохтоохтор күүстэринэн манна 200 миэстэлээх култуура киинэ тутуллар. Күн бүгүн норуот айымньытын дьиэтэ нэһилиэк эргийэр киинэ, дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар сирэ буолан тигинэччи үлэлии олорор. Манна эдэрдэргэ, аҕам саастаахтарга араас хайысхалаах түмсүүлэр үлэлииллэр. Быйылгаттан иис уус эйгэлээх далбардар эмиэ манна мустан иистэнэр буоллулар. Культура дьиэтэ нэһилиэк саамай сэргэхсийэ сирэ буолар. Онон тэҥэ билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэр лед экраннаныахпытын баҕарабыт. Бу кэлэр сылга ППМИ-га киирсибит киһи диэн баҕа санаа баар. Ону тэҥэ музыкальнай аппаратурабыт эмиэ олус эргэ, саҥа микрофоннары, оборудованиены ылыахпытын баҕарабыт. Алдаҥа муус устар сэттэ 12 күнүгэр хайыһарга Саха сирин чемпионата ыытыллыы күрэхтэһиигэ республика бастыҥ, күүстээх спортсменнар кыттыахтара. Быйылгы күрэххэ республика муниципальнай командаларыттан 200 киһи кыттара күүтүллэр. Кыттааччылар истэригэр күүстээх хайыһардьыттар Алдантан Михаил Соснин, Вадим Ширяев, Инна Рыбкина, Уус Алдантан Николай Копырин уонна да атыттар кыттыахтара. Тэрийээччилэр тыҥааһыннаах күрэхтэһиини командалар ыккардыларыгар күүтэллэр. Маны тэҥэ кыргыттарга уонна уолаттарга республика первенствота ыытыллыа. Арассыыйаҕа муус устарыы 30 күнүгэр үлэ болдьоҕо биир чаас кылгаан биэриэ бу бастакы маай бырааһынньык күнэ буоларынан сибээстээх. Арассыыйа үлэ кодексыгар олоҕуран биэс күннээх үлэ графиктаах үлэһиттэр аҕыс чаас оннугар сэттэ чаас үлэлиэхтэрэ. Экспертэр үлэ чааһа кылгааһына фиксированнай кылааттаах үлэһиттэргэ хамнас ааҕыытыгар охсуута суох буолуохтааҕын чуолкайдыыллар. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник саҥа үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах аан бастакытын воздушнай инженернай оскуола регионнар кырдыларынааҕы чемпионат ыытаары сылдьар бу нэдиэлэҕэ бу туһунан кэпсэтэбит Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Юрий Николаевич Романов үтүө сарданан. Сөп уонна Айыы кыһата национальнай гимназия алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Даниэль Данилов ыалдьыттыыр. Үтүө күн. Аха, Юрий Николаевич, регионнар кырдыларынааҕа диэтибит, бастакытын тэриллэр диэтибит. Аха, үчүгэйдик саас-сааһынан баһааран биэриэххэ. Бу воздушная инженерная школа диэн Москваҕа 2012 сыллаахтан үлэлээн барбыта. Билигин холоро сүүстэн тахха дойду араас регионнарыттан командалары ыҥыран бу маннык ракеталары көтүтэ, беспилотный аппараттары көтүтэ, көтүтэргэ онно өссө стратосфераҕа таххар аппараттары көтүтэргэ чемпионат буолар. Олору билигин онно түөрт регион кыттар. Ол иһигэр бу аан бастаан бу биһи Саха иһигэр чемпионат ыытаары сылдьабыт. Бу нэдиэлэ бүтүүтэ Сэттэ хамаанда араас улуустартан кэлэллэр. Күһүн Москвалар кэлэннэр маннык бэлэмнэнии курсун ыыппыттара. Оҕолор ол маннык ракета көтөтөллөр. Бу кимнээх оҥорбут оҥоһуктара диэххэ? Ото бу туга бу начинкатын биһи ол тэрийээччилэр туохтаан биэрэллэр. Туохтууллар бэлэмнииллэр, но барытын программированиетын, эбии, эбии платаларын, пайкалааһынын барытын команда бэйэтэ бу парашют парашютун уонна бу оттон осена бу бу сибээскэ оҥорооһунун бу ракета ис туга диэххэ хэби иһин барытын оҕолор таҥыахтаахтар программируйдуохтаахтар таһынан барытын 3D оҥороллор, модель оҥороллор. Оннук. Биһи манна 2012 сыллаахтан кыттабыт. Аан бастакы Ырааппыт эбит. Ыраатта. Опуппут элбэх бу манна мин бу аппараттары бэйэбин илдьэ кэллим бу биһи хаамай табыллыбыт аппарааппыт бу улахан биир килэлээххэ диэри күрэхтэспитэ. Бу матыбы биһи бүтүн дойду үрдүнэн иккис миэстэ буолбут. Манна кыттыбыт оҕолор үөрэхтэрин бүтэрэннэр үлэһиттэр холор икки уол манна бу манна үлэлэспит уолаттар холоро Московскай авиационный институт бүтэрбиттэрэ космическай специальность ыланнар холоро биир уолбут уже космическай тэрилтэ үлэлиһдьибит. Ыйга көппүт аппарат ола илэ хараанан көппүтэ тэрилтэтигэр. Онон холобур маннык боростуой аппараттартан оҕолор холор ол идэлээх киһи буола улааталлар дьэ. Дойду бастыҥ космическай тэрилтэлэригэр тиксибиттэрэ. Билигин дьэ хаһыс хаһыс класстан дьарыктанан хаҕалыыллары Даниэль Даниэли кытары билсиэххэ Даниэль дьэн хаһыс класстан хаҕалаабыккыный дьарык? Төрдүс класстан саҕалаабытым космокатымҥа. Төрдүс класстан. Билигин хаһыс класс буоллуҥ? Алтыс. Уонна сылын ахсын олох бырахпаккаҕын дьарыктана сылдьаҕын. Быйыл дьэ кыттаары сылдьаҕын, хамаандаҕар тугу гынаҕыный? Мин хамаандабар этот пайкалыыбын уонна этот ракета көтөрүн моделированиелыыбын уонна 3D моделирование маннык маннык курдук оҥоробун. Дьэ хайдах оҥороҕун туохтан хаҕалыыгыный кэпсээн көрөр биһиэхэ. Ну, программаттан саҕалыыбыт. Программаттан саҕалыыгын, аха, онтон? Онтон итиннэ программаҕа бу оҥоробун, туохтары, макеттары, потом 3D принтерга оҥоробут, уонна маннык уже табылынар. Ото бу маны тэҥҥэ оҥорустум. Аха, бу туһунан кэпсиэххин сөп то? Оҥорстум буолла маны. Хас буолан оҥордугутуй? Үһүөн оҥордубут. Үһүөн оҥордугут. Аха. Ким ким тугу оҥордону? Ити анараа уолаттаргын эмиэ кэпсээрэрэ? Хамаандаар ким баарый? Хамаандалар Александр Петухов уонна Даниэльгэ биэриэхтэр. Сергей Аргунов диэн оҕо баалар уонна Александр Петухов биһиэхэ программист, онтон Сергей Аргунов 3D-моделист, который уже оҥорор маны. Үдүкчүкүн олох биир бииргэ оҥоруохтаахтар. Барытын иһин, таһын барытын онно оҥороллор. Оттон бу кини ити эппитин курдук расчеттуур. Өйүһэ көтөрбүтүн көтөрүндэ. Ну, бириэмэтин хайда расчеттуугуну? Ну, мен программанан. Э, программанан хайын. Ну, төһө бириэмэ бериллери холобура? Соруда оҥорорго? Бэлэмнин быһыытынан команда эрдэттэн бэлэмнэнэр. Онно дьэ күрэхтэһии отбор ааһаллар. Дьэ онно көҥүл улахтарана көтүтэллэр. Көтүт көтүтэллэрин дьэ көрүөххэ эрэ. Ото ити көтүөр диэри аха олох элбэхтэ боруобалаан көрөллөр була. Бу өктөмҥө көтүппүт ыраатта. Бу маны көтүппүт уолаттар билигин бу бу кыһын космоска аппарат таһаарда. Бу бу аппараакка бу ракета үлэлэспит уолаттар. Туохта дьахай мындыр оҕолор этилэр. Студеннар дьоннор уже космический аппарат таһаарда. Камералаах игин. Хата уонна барын кэтээн көрө туробулахха ти ханан түһэрин таххарын. Маннык GPS-та иһир. Осынан наһаа үчүгэй күрэх мин. Анаабар эһэптэ. Уолаттарга, кыргыттарга да бассар. Бу кыргыттар наһаа чуокай буолаллар. Үчүгэй баты модель оҥороллор, үчүгэй баты пайкалыыллар. А уолаттарбыт холоро олох дьэ мындырдарын киллэрэннэр уустук программирование баһылыыллар. Э, баһылыыллар. Оннук. Быйыл ото хаһааҥҥыттан хаҕаланары хас күннээх буолары уонна кыттааччы төһөлбөҕүй? Холоро хэттэ хамаанда кэлэр. Амматтан, Горнайтан, Покровскайтан, куораттан кытталлар. Хас күн бары төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, алтыс. Өр буолар. Муус алтыс күнүгэр дьэ көтүтээһин буолар. Элбэх хамаанда. Бу күннэргэ өссө Өктөмҥө, Өктө лицейин баазатыгар президентскэй оскуолалар ситимнэрэ кэлэннэр эмиэ маннык үөрэнэ сылдьаллар көтүтэргэ, оҥорорго, таҥарга. Олор эмиэ көтүтүөхтээхтэр. Өктөмҥө Саҥа арыйылар бөҕөтө буола тураллар эбит. Аха. Сөп. Дьэ, Юрий Николаевичка уонна Даниэльга махтанабын. Даниэль хамаандаҥ олох кытаатын. Ситиһиилэри баҕарабын сөп. Маладьыастар. Сөп. Дьэ, оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ хас нэдиэлэ ахсын парламент сонуннарын саҥа күн биэриигэ сырдатабыт көрдөрөбүт. Билигин болҕойуоҕуҥ. Ил Түмэн спикерэ Алексей Еремеев Чукотка автономиялаах уокуругар Анаадырга Госдума национальностар дьыалаларыгар кэмитиэтин көһө сылдьар мунньаҕар кытынна. Онно Арктика төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттарын хайдах өйүүр туһунан мунньах буолла. Алексей Ильич Саха сиригэр хоту дойду олохтоохторо олорор нэһилиэктэрин таһыгар үгэс буолбут дьарыгы ыыталларыгар нолуок сокуонунан үгүөрү үп ааҕылларын эттэ. Таба мэччирэҥ сирдэрэ, бултуур, балыктыыр учаастак былыр-былыргаттан нэһилиэнньэлээх пууннар тас өттүлэригэр тайаан сытар. Ол иһин саха парламенын спикерэ Арктика дьонун дьиҥ олоҕор сөп түбэһиннэрэн, үгэс буолбут хаһаайыстыбаннай үлэ испииһэгин көннөрүүгэ болҕомтону уурарга этии киллэрдэ. Места проживания традиционные, да, коренных мальчиков до севера определялись гораздо шире. Это границы целых районов. Первое место в модели ООН на будущий Алексей Еремеев Ленскэй куорат бастыҥ үөрэнээччилэрин кытары көрүстэ. Үһүс нүөмэрдээх орто оскуола онус кылааһыттан Никита Мыреев уонна иккис нүөмэрдээх орто оскуола ахсыс кылааһыттан Макар Нашко Ил Түмэн спикеригэр интэриэһиргиир ыйытыыларын биэрдилэр. Ордук судаарыстыбаннай сулууспа уонна Ленскэй оройуон сайдыытын тула кэпсэттилэр. Уолаттар үөрэххэ уһулуччу ситиһиилээхтэр, толкуйу тургутар элбэх күрэх кыайыылаахтара. Парламент бэрэссэдээтэлэ үөрэнээччилэргэ дойду бүддьүөтүн тиһигэ хайдах үлэлиирин, уһук хоту эрийэннэргэ көрүллэр федеральнай көмөнү уонна да атыны кэпсээтэ. Полномочий, и к нему было 15 соглашений. И нумерация проектная у них сквозная. Но самого моста это будет первая опора. Өлүөнэ муостатын тутуу Саха сирин олохтооҕун барытын долгутар тыын вопрос. Бу кэмҥэ Өлүөнэ эбини туоруур күргэ олоххо киириитэ хайдах таһымҥа турарый? Баар хартыынаны Ил Түмэн дьокутааттара миэстэтигэр тиийэн көрдүлэр. мягко сказать, неправильно о том, то, что заморозить и перенести на более поздний срок. А сегодня есть такая обстановка о том, то, что с недофинансированием этим. Но здесь все идет в графике. Я думаю о том, то, что да, действительно, если мы проявим твердость характера, так сказать, то, наверное, якутяне получат в 2028 году этот мост, который будет соединять два берега реки Лена. Это будет, наверное, знаковое событие, это будет большой праздник. Комитет председателэ Павел Петров үлэ тигинэччи бара турарын бигэргэттэ. Онон бүгүҥҥү туругунан эбийиэги тутуу болдьоҕун баттаһа толору ситиһэн иһэр. Дьокутааттарга сүрүн технологическай үлэни билиһиннэрдилэр. Бу сылга бүтүөхтээх тутаах түһүмэхтэри кэпсээтилэр. Сегодня работает порядка 250 человек на площадках, на всех. Порядка 60 больше процентов местные ребята. Конечно, вопросы большие есть по финансированию. Сегодня мы приехали достаточно большой группой. И эту работу мы уже в стенах парламента, я уверен, продолжим разговор, как правильно подходить уже к вопросам, которые сегодня есть на этапе вот строительства. Санаттахха былырыын федеральнай өйөбүлүнэн муостаны тутуу үлэтин суол национальнай бырайыагар киллэрбиттэрэ. Дьокутааттар үлэ кээмэйин, тутуу хаамыытын сыаналааһын түмүгэр бу бырайыакка өйөбүлү салгыы көрөр мунньаҕы ыытыахтара. Бэйэбит өттүбүттэн Ил Түмэн боломуочуйатын өттүттэн биһиги тугу өссө көмөлөһүөхпүтүн сөбүй, ханнык этиилэр баалларый диэҥҥэ миэстэтигэр бүгүн чопчуластыбыт. Бу сырыы түмүгүнэн мунньах буолуохтаах. Ол онно эмиэ ханнык таһымҥа турарын уонна тутааччылар өттүлэриттэн туох ыксаллаах, уталытыллыбат этиилэр баалларын барытын онно эмиэ салгыы быһаарыахтаахпыт. Тыйыс тымныылаах сиргэ сүүнэ муостаны таҥан таһаарыы аан дойдуга суох ураты бырайыак. Ол иһин дьокутааттар корпустара үлэни тиһэҕэр тиэрдэргэ бары күүһү уурар. Норуот дьокутааттара Дьокуускайга Саха сирин биллиилээх судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай уонна научнай деятелэ Василий Филиппов өйдөбүнньүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Василий Филиппов билигин баара буоллар 75 сааһын туолуох этэ. Кини Ил Түмэн иккис ыҥырыылаах мунньаҕын Өрөспүүбүлүкэ балаататын бэрэссэдээтэлинэн, Саха Өрөспүүбүлүкэтин наукаларын академиятын салайааччытынан үлэлээбитэ. Василий Филиппов өрөспүүбүлүкэ социальнай-экономическай сайдыытыгар, Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин, билим сайдыытыгар кылаатын киллэрбитэ. Онон сырдык аата судаарыстыба сайдыытыгар бэриниилээх үлэ бэлиэтинэн буолар. Кини пааматынньыгар буолбут тэрээһиҥҥэ бииргэ үлэлээбит дьоно, доҕотторо, үөлээннээхтэрэ уонна дьиэ кэргэнэ кытынна. Когда мы говорим о патриотическом воспитании, я всегда привожу в пример таких людей, как Василий Васильевич. Патриотизм – это не только слова. Это когда твоя профессия, твой труд, твоя ответственность, твой образ жизни каждый день работает на благо Родины. Он именно так и жил. Мы собрались здесь, чтобы возложить цветы и почтить его память. Память о человеке, который сделал для Якутии очень многое. И наша с вами задача эту память сохранить. Саха парламентын үлэтин Ил Түмэн.ру сайтка билсиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит норуот тапталлаах ырыаһыта, Саха Республикатын народнай артыыһа Раиса Яковлевна Захарова төрөөбүт күнэ күнүгэр анаан муус устар алтыс күнүгэр ырыа дьоро түһүлгэтэ ыытыллаары турар Сөҕүрүйбэт талаан, уостубат таптал диэн ырыа киэһэтэ. Бу туһунан биһиги кини доҕотторун, атастарын кытта дьэ кэпсэтэбит. Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Крылова биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө күннэн. Бу кини төрөөбүт күнүгэр анаан-минээн дьэ ырыа дьоро түһүлгэтэ ыытыллаары турар, биллэн турар олох байаанынан, тыыннаах доҕуһуолунан буолаары турар. Чара Александр. Оннук аха бу Осынан биһи бу дьоллоох дьоммут Раиса Николаевналыын сүүрбэһис үйэ бу ааспыт үйэ улуу чулуу мааны ырыаһыттарын кытары бииргэ үлэлээбит, айаннаабыт, гастроллаабыт, алтыспыт, доҕордоспут дьоммут. Холобура бүгүн бу муус устар үһүс күнүгэр Марфа Колесова төрөөбүт күнэ. Алта чыһылаҕа Раиса Захарова төрөөбүт күнэ. Ол иһин бу эдьиийдэрим барахаттар хайда эрэ сырдык мөссүөннэрэ биһиги норуоппут хараҕын далыттан ааспатын диэн биһи маннык бу ырыа киэһэтин кини ыллаабыт ырыаларынан доҕотторо, табаарыстара эдэр көлүөнэ артыыстар ыллыахтара диэммит бу Март Николаевич Жирков аатынан Раиса Яковлевна Захарова үөрэнэн бүтэрбит олох родной бэйэтин училищетын залатыгар оҥороору сылдьабыт алта чыһылаҕа. Онон дьэ бу саха ырыатын таптааччылар, Раиса Захарова талааныгар сүгүрүйээччилэр, баян доҕуһуоллаах бу Раиса Николаевна бэйэтэ оонньообут аҕай баяниһа, олох саамай элбэхтэ оонньообут аккомпаниатора буолар, ол иһин кини бэйэтэ дьэ ол этэргэ дылы хабан ылан бу ырыаһыттарга оонньуохтаах. Ол иһин хада тыыннаах, били Раиса бэйэтэ баарын курдук, мин тыыннаахтыы ыллыырбын сөбүлүүбүн, мин байааҥҥа ыллыырбын сөбүлүүбүн, хаһан да фонограммаламмаппын иһин диэн оннук күлэ-үөрэ кэпсиир этэ. Ол иһин дьэ хадара биһи оннук бэрээдэги тутуһаммыт бу кэнсиэр оҥоруохтаахпыт диэн былаан Оттон кимнээх кэлэн ыллыахтара, кини ырыаларын отто элбэх ырыаһыт дьэ сөбүлээн өрө тутан, киэн туттан толорор буоллаҕа дии. Раиса Яковлевна били туохха киирбитэ ааспыт үйэ сүүс ырыатыгар. Онно бииргэ ыллаабыт Прокопий Невстроев кинигэлиэхтээх ити алтыспыт дьонноруттан Анна Дьячковская бэйэтин балтын курдук саныыр опера балет театрын солистката народный артист Григорий Петров уонна Анастасия Готовцева идеолог чугас алтыспыт дьүөгэлэрэ, табаарыстара буолаллар. Ону таһынан эдэр көлүөнэ ыччаттар кини ырыатын тарҕатааччылар, пропагандалааччылар Бучугасов Петр, Даяна элбэхтэр уонна онно саҥа көстүү байааҥҥа эдэр оҕо кини ырыаларыттан попури оонньуохтаах. Онон иһин уруккуну-хойуккуну санаан дьоннор дьоннору ыҥырабыт, тыыннаах доҕуһуолу кэлэн истэргитигэр. Кини буоллаҕына этэр этэ бу мин туохха фонограмма кыайан да ыллаабаппын, онно хайда эрэ хаайанан хаалабын диир аһа. Оттон бу тыыннаах доҕуһуол булла миэхэ олох атын эйгэни үөскэтэр, мин бэйэбин олох холкутук сананабын диэн кини онон кырдьык этэргэ дылы куруук тыыннаах доҕуһуолунан ыллаабыт. Уонна ханнык даҕаны көрөөччүгэ дьэ хаамай кэтэһиилээх, күүтүүлээх, чугас маннык эйгэни тиэрдэр артыыс буоллаҕа дибит да. Оннук оннук кини туох буолла били маннык норуот ырыаһыта. Оло дьиҥнээх норуот ырыаһыта диэн ол иһин бу сахалыы тыыннаах ыллаан тыла иһиллэрэ чуоккайын, бу музыкальнайын, биир да даҕаны нотаттан хаалбат, музыкаттан хаалбат. Раиса Николаевна олох холкутук оонньообут буолуохтаах киниэхэ. Уонна итинник толорорго олох ырыаһыты кытта тапсар киһи бэйэтэ эмиэ сөбүлүүр киһилээх буоллаҕа дибит да. Уонна олох хайдара атын ураты эйгэни көрөөччүгэ тиэрдии диэми саныахпар эмиэ хайдара бу буола турар түгэҥҥэ бэриллэр ураты талаан үлэ. Оннук буолла дии. Ырыатын тылларын ин наһаа түргэнник үөрэтэр этэ уонна олох эппиэтинэстээх баайтык сыһыаннаһан биир да кэнсиэргэ хойутаабакка өссө биһитин кытта гастролга сылдьан кэнсиэр иннинэ билиэт атыылаан себили маннык хайдар онно тымныйан били наһаа үчүгэй наһаа тымныйын кулууптар буолла дии республика оны ити түргэнник ити ыарыыта ылбыта буолу дии саныыбын уонна эрдэ баҕайы бу биһиттэн барбытын наһаа хомолтолоох биллэн турар билигин да ыллыы туойа сылдьыахтаах этэ буолла дии Ол гынан биһи дьиибит оттон радиоҕа дыллаатаҕына аттыбытыгар манна баар курдук ханна эрэ баран гостуолгар бу курдук аныыбыт Үчүгэй. Оттон били олоххо буолбут түгэннэртэн ханаан ахтан ыллахха кини киһи быһыытынан кэпсээн билигин ахтан ыллахха ханнык түгэн киһи өйүгэр тута тиийэн кэлэрий? Оттон кини мин чахчы сахалыы тыыннаах киһибин диэн сахалыы эрэ ыллыыбын, олох өссө принципиально диэх курдук этэр этэ. Ону ол биир көрүдьүөс түгэн буоллаҕына туохха первая колония кэнсиэртии барбыппыт. Онно эрэ тиийбиппит үлэһиттэргэ, үлэһиттэрэ барыта үксэ нууччалар эбит. Ону наһаа ынырыктык куттанна, ой да, барыта нууччалар дии хайдах буолабыт диир. Ону буоллаҕына нууччалыы ырыаны биири да билэбин ээ диир ой цветет калина диир чэ ой цветет калина да буоллун ыллаа диэн буолла ыллаатыбыт браво бис буолла онтон арай киһим үчүгэй баайдык туран эрэ а теперь я буду петь по якутскому языку диэн Ондретін батын хахалыы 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 ыллыыр Кини хайдахтаҕына оннук уонна бэйэтэ бэйэтиттэн хонньуйар этэ. О дьэ эмиэ сыыһа хаҥардым дуу хайдах дуу диир. Инник көрүдьүөһэ наһаа элбэх этэ буоллаа. Оннук элбэх уонна гастролга бардахпытына Массыынаҕа олордубут эрэ. Чэ мин туспунан анекдоттары тардан биһин диир. Бу биһиги алта чыыла буолар кэнсиэрбитигэр туох Дьокуускай куоратыттан бары кассаларга билеттер атыыга тахсыбыттара. Уонна сайтка баар Саха концерт киэнигэр. Ону көрөөччүлэр отто бу истиэн көрүөн баҕалаах Раиса Захарованы кини эйгэтигэр, кини кэмигэр кэлэн ааһар дьоннору биһиги ыҥырабыт. Уонна бу улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт Саха сирин телевидениетин нөҥүө Март Николаевич Жирков аатынан музыкальный колледж салайааччытыгар Павел Данилович Сазоновка бу залы биһиэхэ маннык хайаан Раиса Яковлевна үөрэммит училищета, үөрэммит колледжа буолан манна оҥорун диэн бэйэтэ тии киллэрэн үчүгэй баҕатык манна сыһыаннаһан биһиги бу программаны оҥорон эрэбит. Уонна бу үчүгэй баҕайы эйгэлээх киэһэ буолуо диэн мин хайда эрэнэбин киэһэни бэйэм ыытыахтаахпын биэчэри урукку сылларга ити көмүс ааттар диэн проекка Раиса Захаровна эмиэ оҥорбутум мин бу онно тибит доҕотторо табаарыстара ин кэлиэхтээхтэр ол иһин хадыргатык долгуйабын кинилэр мииннэр элбэх билэллэр булла диэбит да эппиэтинэс сүктэр үктэриллэр ол иһин хайдара боростуой кэнсиэр буолбатах миэхэ били таххан ыллыыр туойама баран хаалар диэн буолбатах маны улахан киһи туһунан народнай артыыс туһунан кэпсээн кини туһунан дьоҥҥо тиэрдэн кини ырыаларын ыллатан диэн улахан эппиэтинэс диэн Отто кини бу хака хирин холобура элбэх улуустарын кэрийдэҕэ дии ону ханнык улууска хоту дойдуга дуу ханна тиийэрин дьэ ордук били баҕар талаһар этини биир артыыс киһи бэйэтэ оннук дойдулардаах буолар диye. Кини буоллаҕына этэр этэ гостуолга баран ба эн манна сылдьыбытым да э сылдьыбытым тук олох өйдөөбөппүн диир олох өйдөөбөппүн былырыын кэлэн барбыт онтутун олох өйдөөбөтө дии наһаа элбэх иргэ сылдьар буоллаа дии онно олох кини кэллэҕинэ зал наар толору буолар этэ олох дьоннор наһаа өбүлүүллэр этэ олох кинини били дьиэлэригэр хонноро илдьэ бараарылар дьэ ыал хаһаайкалара наһаа кэтэһэллэр уочараттыыллар этэ олох хайдах эрэ диэбит курдук дии Былдьаһыкка Уонна республика хаамы үчүгэй баянистара киниэхэ оонньообуттар Бориса Крылова, Степан Васильев, Аркадий Алексеев, Иннокентий Романов. Итинник үчүгэй дьоннор кини үчүгэй баянистарга ыллаан оттон дьоллоох ырыаһыт буолла дии. Үчүгэй ырыалара хаалларбыта бии фондабытыгар диэн. Бии киниэхэ махталбытын эрэ биллэрэ буолахпыт. Кини ырыалара бэйэтин майгытын курдук олох киэҥ-куоҥ, олох холку. Ону ити биир түгэни өссө кэпсиэхпин баҕарабын. Бүөккэ Бөтүрүөпкэ туохту фруттары барбыппыт ырыаларбытын. Ону Бүөккэ этэр өссө биир-икки ырыалааххыт дуо өссө миэстэ хаалла диэн. Ырыа бүттэ быһыылаах индиир онтон биирдэ эрэ көрбүт ырыатын Кинигэттэн. Көрөн туран икки ырыаны ыллаабыта. Биирэ тиийэн кэлиий диэн, биирэ сайылык диэн Замятин. Ону просто били баар ыллыам диэн көрбүтэ хаһан даҕаны туохха таххыбатаҕа, сыанаҕа да таххыбатаҕа, ханна да ыллаабатаҕа. Ону билигин истэн баран алдьархай сөҕөбүн. Биирдэ эрэ ыллаабыта, сараата суруйбуттара, үйэтин тухары ыллаабыт киһи курдук. Хаһан да билбэт ырыатын диэбит. Ону онно өссө кэнники таксига эрэ иһиттэхпитинэ, ол тиийэн кэлии диэн ырыа кэллэ, ону буоллаҕына муодарҕаата. Ити ким ыллыырый диэн. Эн быһылаах диэн. Хаһан ыллаабыппыный диэн соһуйар аһа. Ол оннук били биирдэ эрэ суруллан хаалбыт буолан өйдөөбөт да буоллаа дии. Таһыма үрдүгэ онно кытта олох тута көстөр Олох мин Мин дьону соһутарга. Тоҕо диэтэххинэ онно кини суруттарбыт ырыалары барытын биирдиитэ ыллаабыта. Биир даҕаны иккистээн Дубль иһин диэх Опыта бэт этэ кини. Олох хабан ылан түргэн майдык. Ону билиини тиһиэн алыыбыт. Өссө төгүл ыҥырыахха көрөөччү. Сөҕүрүйбэт талаан уостубат таптал диэн биһи бу программаны ааттаабыппыт. Кырдьык кини оннук оннук этэ, онуттан норуот саамай ылынар, саамай билинэр, саамай таптыыр ырыаһытын туһунан кэнсиэри кулун муус устар алта күнүгэр музыкальный колледжка Жирков аатын колледжка киэһэ сэттэ чаастан сахам дьоно кэлэн көрөөрүн Раиса Захарова курдук мааны ырыаһыппыт ырыаларын истэн дуоһуйаарын диэн биһиги ыҥырабыт. Ыҥырабыт. Чүгдэ сахалыы истиҥ эйгэлээх тыыннаах тыыннаах ырыа эйгэтигэр кэлэн куустарыахтара диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт муус устар алтыс күнүгэр. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтуун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн, өссө төгүл үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрө олороҕут, саҥа чааска үктэннибит, Хахабыт сиригэр хасыарда аҕыс чаас буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ саҕалааһыннаргыт, үлэҕит таһаарыылаах, ситиһиилээх эрэ буоларыгар баҕарабын. Уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ ылсыбыккыт ыпсан, табыллыбыкта барыта табыллан сатанан иһэригэр баҕарабын. Бүгүн наһаа үчүгэй күн. Бу күммүт биһиэнэ хаһан даҕаны хатыламмат. Онон күннээҕи олохпутун сыаналыахха, бэйэ ыккардыгар эйэҕэс сыһыаннаах, истиҥ сыһыаннаах буолуохха. Билигин биһиги күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Бүгүн муус устар ыйбыт үһүс күнэ буолар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэринэн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 12, күнүһүн 7 кыраадыс тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 8, күнүһүн 4 кыраадыс тымныы. Соҕуруу улуустарга 15, күнүһүн 4, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ күнүһүн 5 кыраадыс тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 17, күнүһүн 7, арҕаа улуустарга 11, күнүһүн 4, Халыма Индигиир улуустарыгар 17, күнүһүн 5 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга сүрбэ 1, күнүһүн 10, хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 4, 17 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах, күнүһүн 6 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Дьонон бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт, билигин сонуннарбытын көрүөххэ. Эпиргэ хассырдаң хоннору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассырдынан. Үс саастарыгар диэри саастаах оҕолору иитэр дьахталлар үлэҕэ киирэргэ тургутуу болдьоҕун ааһыыттан босхолонуохтара. Сокуону Федерация Сэбиэтэ биһирээтэ саҥа сүүрээн дьахталлар үлэлиир условияларын тупсарыыга туһуланар. Кыра саастаах оҕолоох ийэлэргэ үлэҕэ киирэллэригэр тургутуу болдьоҕун ааһыы эбии стреһи, психологическай харгыстары үөскэтэрин, үлэҕэ адаптацияны ааһалларыгар мэһэй буоларын ааптардар бэлиэтииллэр. Сокуон балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр киириэ. Бүлүү улууһугар дьиикэй кыыл-сүөл ахсаанын хонтуруоллуур үлэ салҕанар, туһааннаах уорганнар иһитиннэрбиттэринэн, билигин оройуоҥҥа нэһилиэнньэлээх пууннартан чугас 60 бөрө баара биллэр. Олохтоохторго куттала суох буолуутун хааччыйар уонна дьиэ кыылын ахсаанын харыстыыр туһугар адьыр аһыылаахтары сойуоһаллар. 2025 сыл алтынньы ыйтан улуус үрдүнэн араас нэһилиэнньэлээх пууннарга булчуттар 17 бөрөнү өлөрдүлэр. Ордук сыһыыга көҥүл сылдьар сылгылар сүрүн сиэртибэ буолаллар. Соторутааҕыта Бүлүү куораттан чугас 70 килэ ыйааһыннаах улахан бөрөнү өлөрбүттэрэ. Онуоха бултаммыт кыыл ыйааһына табыгастаах аһылык хааччыллыытын итиэннэ хонтуруоллуур миэрэлэри салгыы ыытыы наадатын көрдөрөр. Бу сылгылардаахпына, ону бу боросуохаҕа киирэн аһатабын. Ол аһата сылдьараммын бөрө уолун көрөн туохха экология дьиэмин эппиппин көҥүл биэрдилэр, бултас диэтилэр. Бииргэ сылдьар киһибин кытта бараммыт ол хэп-хэбиргэл хайаатыбыт. Онно регулирование ол лицензияламмыт бардахпыт. Бэйэбэр да эмиэ любительскай баар этэ. Оҕотох кэлэн ити ыһылгылары батыһа сылдьар этэ той. Ол иһин тоҕо кутталы үөскэттэ диэн уонна бу киһи дьон олоро иһигэр наһаа чугас кэллэ диэммит. Кутталы үөскэттэ диэн бултастыбыт. Хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын харыстааһын уонна тутуллар эйгэтин кэҥэтиигэ күүһү түмүү итинник сыаллаах-соруктаах норуоттар икки арларынааҕы форум Дьокуускайга саҕаланан сүүстэн тахса киһи кыттар. Ол иһигэр Кытайтан, Монголияттан, Бурятияттан уонна Арассыыйа эрэгийиэннэриттэн үөрэх эйгэтэ үлэһиттэрэ, тыл үөрэхтээхтэрэ, учуонайдар кэлбиттэр. Чуолаан төрүт тылы сайыннарыыга нуорма, быраап, ийэ тылы култуураны көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдии уонна уһуйааннар, оскуолалар наукалыын итиэннэ атын эйгэ тэрилтэлэрин кытары сибээстэһиилэрин, хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларынан кинигэлэри таһаарыы, онно үөрэтии аныгы ньымаларын түмүү туһунан үгүс этии киирэр. Россия регионнарыттан уонна тас дойдулартан кэлэннэр эксперттэр, специалистар кыттыыны ылаллар. Сүрүн сыала-соруга диэн бу билигин олус күүскэ олох уларыйа турар кэмигэр, интернет сабыдыалыгар, улахан культуралар сабыдыаллыыр кэмнэригэр кыра аҕыйах санаах норуоттар тылларын чөл туруктаах хаалларытын туһунан. Олус тыҥааһыннаах, хомойуох иһин бу Ая санан норуоттар тыллара билигин сүтэр куттал кутталга киирэн турар аан дойду билиниитинэн ол тула биһи хайдах үлэни өссө күүскэ ыытаммыт республикабытыгар бу норуоттар тылларын чөлгүлтаа хааларбыт туһунан манна түһүлгэҕэ дьүүллэһиэхтэрэ уонна сөптөөх быһаарыны ылан эмиэ туһааннаах органнар бу үлэни ыытыахтара диэн биһи саныыбыт. Кулунтар сүүрбэ түөкүнүттэн муус устар маҥнайы күнүгэр диэри Москуба уобалаһыгар эр дьоннор дьахталлар ыккардыларыгар 100 килиэккэлээх дуобатка үс программаҕа Арассыыйа чемпионата буолан ааста. Классическай программаҕа Тунара Федорова бастакы миэстэни ылла, Сандара Просимова иккис, Нарьяна Леонтьева үһүс. Классика түмүгүнэн хамаанданан зачет оҥоһулунна дьахталларга кыһыл көмүс мэтээли Саха сирин сүүмэрдэммит Тунара Федорова уонна Сандара Апросимова састааптаах команда талла. Рапидка бастакы миэстэҕэ Сандара Апросимова таҕыста, Блицка Сандара Апросимова кыһыл көмүс уонна Тунара Федорова үрүҥ көмүһү ыллылар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сапиргэ көрсүөххэ диэри. Саха народнай артыыһа, саха цирката эстрадата сайдарыгар сүҥкэн роллаах Марфа Колесова-Расторгуева төрөөбүт күнэ ахтан санааны аһыаҕыҥ. Саха искусствотын уонна култууратын эйгэтигэр Марфа диэн ааты иһиттэххэ, тута кини эрэ аата, сырдык мөссүөнэ өйгө көтөн түһэргэ дылыта. Тоҕо диэтэр, кини киһи быһыытынан чаҕылхайа, үлэлээн-хамсаан, айан-тутан ааспыта да элбэҕи кэрэһэлиир. Российскай Федерация үтүөлээх, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, Саха хомсомуолун бириэмийэтин лауреата Марфа Колесова, Расторгуева 1905 сыллаахха муус устар үһүс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Наахаратыгар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Оҕолор бары олус иллээх, тапталынан туолбут ырыа куттаах эйгэҕэ улааппыттара. Улахан убайдара Юрий Платонов саха эстрадатын бастакы хараҥаччыта этэ. Инньэ гынан артыыс буолуон баҕалаах балтын Марфаны 70 сыллар саҕаланыыларыгар Москва куоракка эстрада искусствотын мастарыскыайыгар үөрэттэрэ ыыппыта. Манна Наталья Трапезникова, Владимир Заболоцкай, Федор Колосов, Сергей Расторгуев буолан бииргэ үөрэммиттэрэ. Марфа Колесова уонна Наталья Трапезникова биллэр педагог, Россия народнай артыыһа Ирма Яунзем кылааһыгар үөрэммиттэрэ. 1972 сыллаахха Сэбиэскэй Союз төрүттэммитэ биэһин сылыгар анаммыт Париж куоракка ыытыллыбыт улахан тэрээһиҥҥэ саха автономиятын аатыттан Марфа Колесова соҕотох кыттыбыта. Кылыһахтаах ураты куолаһынан туойан, саха дьүрүскэн хомуһун тардан, омук көрөөччүтүн биһирэбилин ылбыта сөхтөрбүтэ. Кини бу хорсун кыттыытын олоҕун тухары суолталыыра, киэн туттара. 1974 сыллаахха бииргэ үөрэммит доҕорунаан Сергей Расторгуевтыын холбоһон ыал буолбуттара. Кыыс талааннаах ырыаһыт, хомусчут, уол жонглер ааттааҕа, пантомима артыыһа, иккиэ бэйэлэрэ бүтүн кэнсиэри толороллоро. Ол курдук бииргэ сылдьан Сахабыт сирин улуустарынан, итиэннэ биэһинчэ омук дойдутунан айаннаан, гастроллаан кэлбиттэрэ. 1909 сыллаахха Ойуун диэн Синтез театра төрүттээбиттэрэ. Бу түгэн саха циркэтэ төрүттэнэригэр олук уурбута. Марфалаах Сергей ыра санааларынан киинтэн ойдом сытар Сахабыт сирэ бэйэтэ циркалаах буолуута. Уонна ол баҕа санаалара 1994 сыллаахха бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан олоххо киирбитэ. Салгыы элбэх киһилээх саҥа тэрилтэни тэрийии, оҕолору Кытайга үөрэттэрэ ыытыы, кэлин күүтүүлээх-кэтэһиилээх саха бриллиант циркэтин уораҕайын туттарыы бу барыта биллэн турар элбэх үлэни, сыраны-сылбаны эрэйэн барбыта. Марфа кэргэнигэр көмө-тирэх, өйөбүл буолаары ырыатын тохтоппута. Бу кэнники 15 сылга эрэ ырыаһыт быһыытынан тохтоон турабын. Ол аата мин холобура төрдүөн биир сыл артыыска быһыытынан үлэлээбит буоллахпына, онтон 15 сылы көҕүрэттэххэ, эти уже отуттан отуттан тахса сыл мин эстрада артыыһын быһыытынан үлэлээн кэллим. Ол гынан баран билим кэнники кэмнэргэ бэйэм цирка үлэһитин быһыытынан ааҕыныахпын эмиэ сөп курдук дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, оттон мин манна бу 15 сыл, конечно, эмиэ цирка сайдарыгар олоҕум аргыһа Сергей Расторгуев салайан олорор тэрилтэтигэр көмө буолуохха дуу, көмөлөһүөххэ дуу диэммин дьиҥинэн ырыабын быраҕаммын кэлэммин бу үлэлии сылдьабын. Ону мин олох хомойбоппун. Ол да буоллар ити юбилейдар баар буоланнар миигин быыһыыллар. Ыллааммын бэйэм дууһабын таһааран, бэйэм энергиябин дьоннорго биэрэммин, дьоннортон үчүгэй энергияны ыламмын, син биир күн бүгүнү дылы бэйэм ырыаһыт быһыытынан бэйэбин ааҕына сылдьабын. Кинилэр саха циркэтин атаҕар туруоран, сайыннаран, аар-саарга аатыртылар. Хомойуох иһин, Дьылҕа Хаан Марфаны ийэ буолар дьолтон матарбыта. Ол да буоллар, Марфа Петровна онтон сиэттэрэн санааҕа ылларан, бүгэн, кэхтэн барбатаҕа. Төттөрүтүн олох ыарахаттарыгар бэриммэккэ, күүстээх санаанан салайтаран, дойдута, дьоно-сэргэтэ сайдарын туһугар кимилээхтик үлэлээбитэ, айбыта, туппута. Улахан иллээх-эйэлээх тэрилтэтин үлэһиттэрэ, оҕолоро кини оҕолорунан буолбуттара. Коллегалара үтүө салайааччыларын туһунан ис сүрэхтэн махтана саныыллар. Марфа Петровна төрөөбүт күннэрин, үбүлүөйдэрин киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиирэ. Бар дьонун, сүгүрүйээччилэрин түмэн, истиҥ иһирэх дьоро киэһэлэри тэрийэрэ. Үөһэ цирк куполын аннынан ханаатынан хааман сөхтөрбүтэ, көрөөччүлэрин үөрдүбүтэ, умнуллубат түгэн буолан историяҕа хааллаҕа. Марфа Петровна аҕата сэрии кыттыылаах этэ. Онон хас кыайыы күнүн ахсын циркэтин уораҕайын иннигэр аһаҕас халааныгар кырдьаҕастарга, сэрии, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии оҕолоругар диэн байаанынан ырыа-үҥкүү аргыстаах полевая кухня көрсүһүүлэри тэрийэрэ. Биллэн турар, маннык үтүө, чаҕылхай, кэрэ киһи туһунан кэпсиир биир кылгас сюжекка баппат. 2016 сыллаахха ыарахан ыарыы күндү киһибитин ылан барбыта. Кини сырдык тыына ыраах Соҕуруу Кореяҕа быстыбыта. 2017 сыллаахха Саха циркэтэ сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын үрдүктүк сыаналаан, Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарын Саха бриллиант циркэтигэр иҥэрбиттэрэ. Марфа Петровна эдьиийин кэриэтэ саныыр чугас киһитэ, биллэр мелодист Анастасия Варламова биир ырыатыгар «Киһи бүппэт ырыа» диэн ылланарыныы Марфа Колесова Расторгуева чаҕылхай олоҕо саха баарын тухары ырыа буолан ыллана, кэрэхсэбиллээх кэпсээн буолан кэпсэнэ, бар дьонун сүрэҕэр сырдык сыдьаай, үтүө өйдөбүл буола ахтылла туруоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрөҕүт. Сарсыардаттан эһиэхэ үтүө сонуннар күннэтэ кэлэ туралларыгар баҕарабыт сөп. Оттон биһиги оҕолорбутун олох кыраһаастарыттан бу төрөөбүт тылларын таптыы, убаастыы үөрэтиэҕиҥ. Маныаха дьэ оҕолорго олох кыра аһаастарыттан сахалыы эйгэни тэрийэр Чурапчы олохтоохторо Чурапчытааҕы оҕо библиотекатын иһинэн үлэлиир төрөөбүт тыл биһигэ бары филиаллары хабан туран бэртээхэй тэрээһини ыыта сылдьаллар көрүөххэ. Чурапчытааҕы оҕо библиотеката оҕо кыра эрдэҕиттэн кинигэлиин алтыһан улаатарыгар, төрөөбүт тылынан сөпкө саҥарарыгар, аахпыт айымньытын сааһылаан кэпсииригэр, иҥэринэригэр анаан араас таһымнаах тэрээһиннэри тиһигин быспакка тэрийэр. Ол курдук оскуолаҕа сынньалаҥ кэмигэр төрөөбүт тыл ыллыгынан дьарык, кинигэ ааҕыытын тэрийии, таабырыннары таайыы, ону таһынан искусственнай интеллектинэн оҥоһуллубут сахалыы өбүгэ үгэһэ остуол оонньуулара, ойуулуктара уонна да атын араас үлэлэрэ оҕо интэриэһин тардаллар. Эбээ ааҕар диэн баар, бу манна ытыктабыллаах эбээ кэлэн оҕолорго сахалыы остуоруйа ааҕан иһитиннэрэр, ону ол кэнниттэн оҕолору кытта бииргэ ырытыһаллар, кэпсэтиһэллэр. Ону таһынан Олоҥхо киинин кытта Мааны ыалдьыт диэн Олоҥхо киинин бырайыагын киллэрбиппит. Манна мааны ыалдьыт олоҥхоһуту истии буолар. Бу оҕолор онтон олоҥхону истэннэр бу саха литературатын чулуу айымньытын истэ билэ үөрэнэллэригэр туһуланар. Онтон бу күннэргэ Чурапчы нэһилиэгин уһуйаан саастаах оҕолорун иккэрдилэригэр Күөх халлаан анныгар диэн уус-уранааҕы күрэҕин тэрийэн ыыттылар. Быйылгы күрэс үбүлүөйдээх оҕо суруйааччыларыгар ананна. Манна кинилэр суруйбут хоһооннорун биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн аахтылар. Элбэх хоһоону билэр, элбэх кинигэни билэр. Ханна баар оскуола үөрэнэргэ барар сиби үлэлиир буоллар. Нарым куукула, кыһыл иэгэс куукула, утуйбат утуйбат утуйуоҕун баарба, куукулам таптыын утутары сыллыыр, куукулам тула көр, маһы көр, солук көр, Мас маһын бырахтылар, инилээхтик куустустулар. Бу курдук төрөөбүт тыл биһигэ киин оҕону уһуйаан сааһыттан саҕалаан, төрөөбүт тыл баайын сүмэтин иҥэрин улаатарыгар төһүү күүс буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Саҥа күн. Оҕолорбут сахалыы чуопчаара сырыттыннар, оттон саха телевидениета сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри дьэ көрөөччүлэрбитигэр араас биэриилэри таҥан бэлэмнээн таһаарар. Ол курдук бүгүн бээтинсэ күн, ото бээтинсэ киэһэ көрөөччүлэрбитин сэргэхситэр уонна биэрии тахсыаҕа. Бүгүн уонна биэриигэ Сунтаартан Юлия Филиппова ыалдьыттыаҕа. Кини ырыаларын 9 чаастан сэргээн истэргитигэр, көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Юлия Филиппова, Сунтаартан күүстээх куолас. Ырыаны ымыы оҥостубут кэрэ куо, ыллыыр ырыалара киһини толкуйдаталлар, киэҥник көтүтэллэр. Саха ырыатын эйгэтигэр саҥа чаҕылхай аат. Сахалыы сиэринэн чуумпутук Санабар мин алгыы хаалабын Уонна музыкальнай биэриитигэр. Уонна биэрии бүгүн киһи 9 чаастан буолуоҕа. Оттон бу оҕолорбутугар анаан-минээн дьэ тиэмэбитин эмиэ салгыыбыт. Кинилэри бу төрүт култуураны, үгэһи билэллэригэр аналлаах биир бэртээхэй бырайыак буола турар. Сахабыт сиригэр ол курдук көһө сылдьар түмэл Саха сирин оҕолоругар бырайыагын туһунан Айза Петровна Решетникова аатынан Саха сирин норуоттарын музыкатын, фольклорун түмэлин методиһа Саяна Попова ыалдьыттыыр. Үтүө күн. Уонна Саха сирин култуурунай нэһилиэстибэтин тарҕатар сайыннарар фонда директора муостан оҥоһук маастара Амантай Григорьев. Үтүө күннэн. Биһиэхэ оттон эпииргэ хаста даҕаны кэлэ сылдьыбыккыт, наһаа үчүгэй бу сахалыы төрүт инструменнары оҕолорго бу кылааһынан, оскуолаларынан кэрийэ сылдьаҥҥыт көрдөрөн, иһитиннэрэн, билиһиннэрэр бырайыак буолар дии. Билигин эмиэ бу куоракка оскуолаларынан сылдьаҕыт, өссө айан-сырыы туох былааннааххытый? Аха. Биһиги түмэлбит бу Саха сирин норуоттарын култууратын үйэтитэр, киэҥ эйгэҕэ таһаарар, сырдатар фонданы кытары Ил Дархан гранын кыайыылааҕынан буолабыт. Ол курдук, бу саха төрүт музыкальнай инструменнарын кэлэр кэнчээри ыччакка үөрэтэр, сырдатар хайысхалаах «Кочующий музей детям Якутии» диэн бырайыагынан Саха сирин 14 улуустарынан айаҥҥа турунаары сылдьабыт. Бастакы хайысхабытынан бу муус устар алтыс күнүттэн айаннаары сылдьабыт Илиҥ эҥэр улуустарынан. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Таатта, Чурапчы, Томпо улуустарынан айаҥҥа турунабыт. Иккис хайысхабытынан Бүлүү эҥэр улуустара Горнай, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улуустара буолаллар. Ону тэҥэ бу Мирнэй, Нерюнгри, Алдан уонна бу Дьокуускай куорат оскуолаларын оҕолорун тэҥҥэ хабабыт. Наһаа үчүгэй дьэ. Ото дьэ ханнык инструменнары илдьэ бараары сылдьаҕытый? Дьара Амантай. Күпсүүр араас размердарын, дьаҕалары, эмиэ хас даҕаны араастары. Ол таһынан буоллаҕына бытахай соҕус инструменнар сиксиир ынах муоһуттан Уонна онтон элбэх өссө коренной северный народтар музыкальный инструменнартан эмиэ. Ото бу элбэх оскуолалары ча куорат оҕолорун кэрийдигит. Аха. Оҕолор уопсайынан хайдах ылыналлар эбитий, төһөн тириһиргиллэр эбитий дьэ. Инни сырыы кэнниттэн һин биир түмүк ханаалар оҥостор буоллаххыт дьэ. Бары ынырыктык астаналлар. Хана кинилэр музыкальный инструменнары просто көрбөккө эрэ именно кыайан онньоон көрөллөр. Бары астананнар. тыытан көрөн хабан. Ол быһынан баладана хас да оскуолаларга буллаана успейда музыкальный ансамбль курдук оҥорбуппут. Ол бары инструменнарбытыгар турбуппут уонна бары тэҥҥэ анньаабыппыт. Өссө Варвара Степанова биһини кытта сылдьыбыт эмиэ. Уонна под хомус үчүгэй баайдык аккомпанементтан. Дьэ наһаа үчүгэй дии. Оттон хаһыс класстары хаптыгытый манна араас оҕолор дьэ көстөн ааһаллар. Биһиэхэ ыллаҕына бастакы класстан 11 класскалы баҕалаах оҕолоро барылар. Ээ, барыларын хаптыгыт дии. Аха. Уонна мастер-класстары эмиэ ыыттыгыт. Мастер-класстары бу маннык бу хастаана оҕолор оҥорбуттарын, баран оннан кээспиттэрин дьэгэ билим. Өндөрөөрү. Маннык тайах муһуттан бала заготовка, уонна маннык харандааһыны уруһуйдаан барына хаһаллар. Ээ, хаһаллар. Маннык арааһынай урууналар оҥороллор. Ник көрдөрүҥ эрэ үчүгэй байтык бытааннык. Сөп. Аха. Уруналар. Төһө түргэнник оҥоһуллар. Это ти материалын барытын эһибээҕит илдьэ сылдьааппыллар. Да. Атын оҕоттон тутулуктаах. Ким эрэ быдан түргэнник оҥорор, ким эрэ быдан эрэ оҥорор. Оны дьэ бардылар дьэ. Ото ити элбэх баа улуустарынан баран эрэр эбиккит дьэ. Итиннэ оскуолалар кытары кинилэр таҕыстылар дуу, эһиги таҕыстыгыт дуу, атыттар баҕар эмиэ ыҥыраары гыналлар буолуо дии чугас нэһилиэктэригин. Биһи буллаҕына киин улуустарга барабыт. Ол эбэтэр буллаҕына улуус оскуолаларга бэйэбит таххыбыппыт. Эрдэттэн барытын хибээстэһэн бэлэм олороллор. Билигин тиийдэхпитинэ оҕолорун эмиэ барыларын муһан олороллор. Бэлэмнээн олороллор диэн дии. Аха, ото ти бу идьэ бардыгыт ти инструменнаргытын, ону оттон туттулар, хаптылар оҕолор онтон бу туохтан оҥоһуллуннаный, туох ис хоһооннооҕуй диэн маннык бартын кэпсиигит туу хаһааҥҥыттан баар инструмены, историятын. Аха, биһиги буллаҕына программабытын билиһиннэрэр эбит буоллахпытына, бастатан туран буллаҕына саха төрүт музыкальнай инструменнарынан интерактивный выставка диэн туруорабыт һэп оҕолорго. Ол онно ол хас биирдии кэлбит оҕо саха төрүт музыкальнай инструменнарын бу илиилэринэн тутан-хабан оонньоон көрөллөр һэп. Онно ыллаҕына биһиги бу музыкальнай инструмены туохтан оҥоһуллубутун, хайдах оҥоһуллубутун, туохха аналлааҕын, онно бу музыкальнай инструменынан хайдах тыаһатан, доҕуһуоллаан оонньуохха сөбүн бэйэбит ыллыы-ыллыыбыт, оонньотон көрдөрөбүт оҕолорго сөп. Ону таһынан буллаҕына викториналаахпыт эмиэ бу музыкальнай инструменнар тустарынан оҕолорго били кэпсээн чиҥэтэн биэрэбит. Ону таһынан бу Амантай Григорьев буллаҕына бу тайах муоһуттан мастер-класс ыытар харысхал оҥорорго уонна оттон үгэспит сиэринэн хас биирдии тэрээһиммитин оһуохайынан түмүктүүбүт. Амантай уонна бэйэҥ оҥорбут инструменнарыҥ инньэ бааллар дии. Итини холобура хаамыытын кэпсиигин дуу, туох ханнык материалтан хайдах оҥоһуллары иин? Күпсүүр былаана икки араастара баар буолаллар. Биирэ былаана былыргылыы технологиялан сахалар хайдах оҥорбуттарынан ол аата маһас эрбэнэр, ону чурка буолбутун кэннэ ис өттүтэ хаһаллан буолай буолар. Буолай буолбутун кэннэ дьэ уже тириини бэлэмнээн илитэн түүтүттэн барытын ыраастаан баран дьэ таттарабыт. Таттарабыт, кырааскалыыбыт. Вот эти материалларгын хантан булаҕаный? Нэһилиэктэринэн, игин дьэ тирии индиин дьэ. Бэйэм бу инньэ икки сыл древнэй олорбутум, Уулаччыга. Онно буоллаҕына дьэ икки сыл устата муспутум. Тириилэри оннуттан идэһэ кэмигэр как раз эргиэ хомуй, эргиэ дьэ хомуйбутум. Мастары буоллаҕына эмиэ. Вот эти инструменнары хаһааҥҥыттан дьарыктана сылдьааны, хаһааҥҥыттан оҥорон итинник хаалаатыгыный? Дьарыктаммытым ыраатта, где-то иккитин чөһүрбэ сыллаахтан. Бастакы инструменнарбын атак колледжка үөрэтэн дьаммын оҥорбутум. Якутский колледж технологии дизайна эрдэҕинэ. Ото сылай опытыҥ олох элбээн дириҥээн иһэр буоллаҕа дибит да. Ону холобура сүбэ ыларыйын дьоннордооххун дуу инструменнары анаан оҥорор дьону иин кытары төһө билсэҕиний? Биирдэ эмэ тото мастердыын көрүстэхпинэ кэпсэтээччибит. Ол бараас албастара диэп көрдүм. Ото тыаһы уратылаһар буоллаа дии. Холор инструмент инструмент атын атын араас араас буолар. Ону туохтан ордук тутулуктааҕа ол тириититтэн буоллун, аар тууттан дуу. Холобура күпсүүрү ыллахпытына нараатах тирии улахан оруоллаах. Тойоххана арааһынай тирии арааһынай тыастаах буолар. Халыҥыттан да тутулуктаах. Хайдах обработкатын процеһыттан эмиэ тутулуктаах. Миздрениеты үчүгдүк барбытыттан. Ини оҕолор то элбэх вопрос ыйыталлар була. Интэриэһинэй вопростар кэлэллэр буол араската. Бастакы билигин айаҥҥытыгар ханнык улуус диэтигити? Билигин тиийээр сылдьар улуускут? Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Майа. Мэҥэ Хаҥалас. Дьонун Мэҥэ Хаҥаластар күүтүҥ, кэтэһиҥ. Оннуттан салгыы бу курдук көһө сылдьар түмэл бэйэтин инструменнарын, бэйэтин буолбатах биһиги барыбыт инструменнарын тутан, хабан, үчүгэй баайытык быһааран, кэпсээн, көрдөрөн иһитиннэриэхтэрэ. Оҕолорбутугар онон бэртээхэй кыттыһыҥ, көрүҥ-истиҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө хассарданан хассардан онары салгыбын. Салайар компаниялары дьиэни көрүү-истии өрөмүөн быраабылатын кэһии иһин накаастааһыны күүһүтэргэ этии киллэрдилэр. Сокуон барылыгар дуоһунастаахтарга ыстыраабы 4-5 тыһыынчаттан 4-5 тыһыынча солкуобайга диэри юридическай сирэйдэргэ 4-5 тыһыынчаттан 400-500 тыһыынчаҕа диэри үрдэтэр туһунан суруллар. Билигин бар санкциялар дьылатыгар үлэлээбэттэрин салайар компаниялар дьиэни-уоту хаачыстыбалаахтык көрбөттөрүн бэлиэтииллэр. Мантан сиэттэрэн элбэх квартиралаах дьиэлэргэ олорор дьон үгүс кыһалҕалары көрсөллөр. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателэ Кирилл Бычков бу күннэргэ Санкт-Петербург куоракка буола турар маҥнайгы норуоттар икки арларнааҕы транспорт логистика форумун иитинэн Арассыыйа транспорга министрин солбуйааччы Валентин Ивановы кытары көрүстэ. Көрсүһүүгэ республикаҕа аэропортар инфраструктуратын сайыннарыы боппуруостарын торумнаатылар, сүрүн болҕомто ыраах сытар, уустук суоллаах-иистээх Арктика оройуоннарыгар транспорт сырыытыгар тоҕоостоох проектары олоххо киллэриигэ уурулунна. Республика бастыҥ учууталлара колледж устудьуоннарыгар анал лекциялэри ааҕаллар. Бүгүн бүтүн эрэгийиэннээҕи түһүмэххэ «Мастер года» итэтийбит конкурс 10 финалиһа күрэхтэһэ сылдьар. Кинилэр ортолоругар Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Нам уонна Нерюнгри колледжтарын уонна техникумнарын представителлэрэ бааллар. Кыттааччылар аһаҕас уруоктарга уонна профориентационнай тэрээһиннэргэ идэлээх дьоҕурдарын уонна үөрэтэр маастарыстыбаларын көрдөрүөхтэрэ. Бу лекциялар геологияны, медицинаны, технологияны уонна да атын салаалары ырыталлар. Икки конкурснай күн устата бу лекциялары Дьокуускайдааҕы колледжтар устудьуоннара истиэхтэрэ. Манна биһиэхэ кыттыыны ылаллар саамай талааннаах улуу, чулуу маастардарбыт, преподавателларбыт. Биһи бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт, быйыл биһиэхэ финалга бу конкурс историятын тухары да аан бастаан Нам педагогическай колледжа преподавателэ финалга таҕыста, онтон биһи наһаа үөрэбит. Уонна үгүстэрэ быйыл били профессионалитет класстарыгар үлэлии сылдьар маастардар уонна преподавателлэр таҕыстылар. Орто Халыма улууһун сыбаата бөһүөлэгэр аан бастакы кулууп дьиэтэ 1946 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Онтон 2000 сылга республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын итинэн олохтоохтор күүстэринэн манна 200 миэстэлээх култуура киинэ тутуллар. Күн бүгүн норуот айымньытын дьиэтэ нэһилиэк эргийэр киинэ, дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар сирэ буолан тигинэччи үлэлии олорор. Манна эдэрдэргэ, аҕам саастаахтарга араас хайысхалаах түмсүүлэр үлэлииллэр. Быйылгаттан иис-уус эйгэлээх далбардар эмиэ манна мустан иистэнэр буоллулар. Культура дьиэтэ нэһилиэк саамай сэргэхсийэ сирэ буолар. Онон тэҥэ билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэр лед экраннаныахпытын баҕарабыт. Бу кэлэр сылга ППМИ-га киирсибит киһи диэн баҕа санаа баар. Ону тэҥэ музыкальнай аппаратурабыт эмиэ олус эргэ, саҥа микрофоннары, оборудованиены ылыахпытын баҕарабыт. Алдаҥа муус устар сэттэ 12 күнүгэр хайыһарга Саха сирин чемпионата ыытыллыы күрэхтэһиигэ республика бастыҥ, күүстээх спортсменнар кыттыахтара. Быйылгы күрэххэ республика муниципальнай командаларыттан 200 киһи кыттара күүтүллэр. Кыттааччылар истэригэр күүстээх хайыһардьыттар Алдантан Михаил Соснин, Вадим Ширяев, Инна Рыбкина, Уус Алдантан Николай Копырин уонна да атыттар кыттыахтара. Тэрийээччилэр тыҥааһыннаах күрэхтэһиини хамаандалар ыккардыларыгар күүтэллэр. Маны тэҥэ кыргыттарга уонна уолаттарга республика первенствота ыытыллыа. Арассыыйаҕа муус устарыы 30 күнүгэр үлэ болдьоҕо биир чаас кылгаан биэриэ бу бастакы маай бырааһынньык күнэ буоларынан сибээстээх. Арассыыйа үлэ кодексыгар олоҕуран биэс күннээх үлэ графиктаах үлэһиттэр аҕыс чаас оннугар сэттэ чаас үлэлиэхтэрэ. Экспертэр үлэ чааһа кылгааһына фиксированнай кылааттаах үлэһиттэргэ хамнас ааҕыытыгар охсуута суох буолуохтааҕын чуолкайдыыллар. Хастырдаҥ хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги Сахабыт сирэ талааннаах дьонунан баай буолар. Ол курдук, бу Сахабыт сирин бүттүүнүгэр уопсайа биэһин биир народнай театр айымньылаахтык, олус диэн таһаарыылаахтык дьону-сэргэни түмэ, сэргэхситэ үлэлии айа тута сылдьаллар. Оттон бу народнай театрдарбытын биһиги саха телевидениебытыгар дьэ көрөр буолуохпут. Ол курдук, норуот тыйаатырдарын айар аартыктара диэн бырайыак туһун билигин кэпсэтэбит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Иван Иванов үтүө күннэн. Аха, уонна республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта Алексей Захаров. Үтүө күннэн. Иван Федорович, дьэ, хонун бэртээхэй наһаа үчүгэй бырайыак дьэ төрөөрү сылдьар тахсаары сылдьар эбит дьэ кэпсиэххэ ти. Биэһин биир театр баар диэтибит. Сахабыт сир үрдүнэн биэһин биир народнай театр үлэлиир. Оттон бу Ил Дархаммыт биллэрбит культура аһылыгар анаан бу биһиги культура министерствота өйөөн, Саха көрдөрөр ирдэнэр компанията өйөөн бу республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ тэҥҥэ бу норуот театрдарыгар үллэһэммит бу күннэргэ устуу буолла. Дьэ бу норуот театрдарын испиктээкиллэрин уһуллубут дьоҥҥо норуокка бу Саха көрдөрөр ирдэнэр компания нөҥүө көрдөрөөрү, онон биллэн турар бу көмүс фонда буолан хаалар булла дии. Ол иһин буллаҕына дьэ бу культура аһылыгар куораппыт улахан театрдарын эрэ буолбакка диэммит биһиги бу чуолаан тыа сиригэр олорор үлэһит дьону хайаатар даҕаны бу олох кинилэргэ болҕомто уураммыт күөх экранынан көрдөрөр үрдүк чиэскэ тиксэр бүппүтүнэн биллэн турарыттан биһиги махтанабыт бу саха көрдөрөр итинэ компаниятыгар уонна дьэ бу муус устар алтыс күнүттэн норуот театрын айар аартыктара диэн биэрии наһаа үчүгэйдик тахсыаҕа бу биэрии буоллаҕына оруобуна бу үчүгэй баай бириэмэ атаххар киэһэ үлэ кэнниттэн кэлэн холкутук чэй иһэ ужиннаан баран диэбиккэ дылы киэһээҥҥи аһылыгы аһаан баран үчүгэй бааты көрүөххэ сөп бу оруобуна ити тургутуу тимир уустара диэн буолбута дии. Ол курдук инник билигин бырайыак буоллаҕына чэрчитинэн эмиэ бу культура сылынан театр айар аартыктара диэн. Оннуттан театрдары уһуллубут, ол устуу туһунантан Алексей Константинович коллегам салгыа. Дьэ, көрөн саҕалаатыбыт диэтибит ханнык улуустар кимнээх ханнык театрдар бастакыннан уһулуннулар диэххэ буолла. Биһиэхэ эти вопроска диэн наһаа ыарахан этэ. Кэлэр кэлбэт театрдар кыайан кэлэр кэлбэт театрдар эмиэ бааллар этэ. Чөлбөх киһини аҕалан уһул диэтэххэ эмиэ улахан үлэ буоллаҕа дии. Онно кыайан кэлбит театрдарбыт махтанабыт. Онон биһиэхэ кэлбиттэрэ Мэҥэ Хаҥаластан Аллараа Бэстээх театра Сыккыс народный театр, Ходулов народный театр кэлбэтэҕэ чус кэлбитэ. Ол кини биир дьиэҕэ бааллар кытадык. Көчөөн көрө мини-театр народный театр Аркадий Новиков аатынан. Аха, ол экраҥҥа көрө олоробут дии. Аха, Алдантан кэлбиттэрэ народный театр образ. Наһаа үөрэбит коллегаларбыт көссөрбүттэн, бэйэлэрэ эмиэтэн ыраах баайтын ардардыгар кэлэн кэлбэттэртэн эмиэ хомуйаллар фестиваль иин буоллаҕа так бу именно устуу кэмигэр кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй этэ. Бүлүүттэн, Амматтан да. Бүлүүттэн кэлбиттэрэ Иван Гоголев Кындылаатынан народный театра. Абаҕаттан, Амматтан кэлбиттэрэ үчүгэй баайами оҕолоро дьэһэрдэр Евгения Николаевна халайааччылаах Таатта биллэн турар Ойуунскай аатынан народный театр, Чөркөөхтөн эмиэ Таатта улууһуттан кэлбиттэрэ. Уонна Уус Алдан Тумул Айыллаан диэн народный театр. Кинилэри дьоччотугар күөх экраҥҥа көрөбүт диye. Онуттан бу хас биирдии театр бэйэтэ элбэх репертуардаах, онтон биир бастыҥнарын талан көрдөрдүлэр диye. Таким хайдах дии репертуардарын холобура 38 мүнүүтэ хронометраж биһи онно батарыахтаахпыт Палладио ол иһин сыалай били улахан киэҥ далааһыннаах спектакльттан телевидение аты телевидение туспа бэйэтэ быраабылалаах бириэмэлээх кэрчиктээх ол иһин биһиги онно батараммыт ким эрэ быһа тардан көрдөрдө ким эрэ 38 мүнүүтэҕэ маннык кылгатан аҕалла диэбит курдук дии ол иһин оттон бу театрдарбытыгар махтанабыт оннуттан өссө даҕаны устуохтаахпыт. Өссө да устуу баар буолар. Тохсус чыһылаах өссө эбии күн турарбыттара, онно өссө биэс театр кэлэн уһуллуохтаах. Оттону хайдах быһыылаах ити тута чоно спектакльы көрөбүт да кэпсэтиилээх эмиэ буолуон сөп ту? Хоох олох спектаклы көрөбүт. Туох эрэ кылгас маны быһа тардыллыы, быһа быһа тардыы спектакльтэн маннык оттон хаамай чаҕылхай түгэннэрин көрдөрөллөр була. Ким эрэ көрдөөх испектаклы көрдөрөр, холобура көөчөөн көрөммүт эмиэ үөрүөхпүт булла дии. Ким эрэ серьезно хос материаллар эмиэ көрдөрөллөр. Ол иһин араас жанр араас сеп, араас хайысхалаахтык көрдөрөр. Онон тиди биһиги бу итиэппитим курдук чуолаан норуот театр театрдара диэн тыа иһигэр биллэн турар үөрэхтээх игин артыыстар буолбатах буолла дии өйдөнөр дии кимнээх оонньууллара учууталлар үлэһиттэр чугасынан тыа иһигэр олорор дьоннор бэйэлэрэ баҕа өттүнэн кэлэн кытталлар буолла дии ол иһин кинилэри бу киэҥ эйгэҕэ уонна бу телевизорга көрдөрөрүбүт маннык ыаллаах оһоруктаах уһулла народнай театрдар тыа иһигэр үлэлииллэр диэн биллэрээрибит Интэриэһинэй, аны былаана ити эттибит үөрэҕэ суох артыыс дьон бэйэлэрин баҕаларынан оонньуу дьону кинилэргэ арыйда эмиэ да уустук соҕус сурук эбит дии санаатым хайда эрэ. Оннук булла. Аха, холобура сыанаҕа тыыннаах дьоҥҥо таххан оонньуур дьоҥҥо, аха, бу манна кураанах студияҕа киирэн оонньуур өссө ыарахан соҕус буолар буолаа. Оттон хайдах аастаны, аха, устуулар, съемкалар дьэ хайдах аастылар? Опсайынан то съемка диинэн үчүгэй байтык ааспыта. Дьоммут аллахай бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ. Эти бэлэмнэнии өттүгэр буоллаҕына үөрэҕи оһох өттүгэр режиссердара обязательно үөрэхтээх буолуохтаахтар буоллаҕа. Дьэ, ону кинилэр систематически үлэлииллэр, неделя дьарыктаналлар, онно буоллаҕа өттүгэр актерское мастерство буоллун, сценаҕа туттуу-хаптыы буоллун, ол өттүгэр үчүгэйдик баҕас үлэлииллэр. Онон онтон народный театрга баар артыыс иһин арыычча таһымнаах артыыс курдук буолар. Оттон боростуой дьону кытта үлэлээтээх. Онон ол өттүгэр хаамыраҕа оттон наһаа да кыбыстыбакка этэҥҥэ чуобаатык уһуллан кэллэр диэхпин баҕаран диэ. Биэһин биир театр диэн элбэх ээ. Баттаки отон народный театр буоларга уфсанан кинилэр итини хайдах ааһалларый, ааттарын хайдах көмүскүүллэрий диэххэ буолла. Дети Билин кэпсиэм. Аан бастаан народный аатын ыларга присвоение статус процедуратын ааһыахха наада, но любой коллектив аан бастаан 5 сылы быһа бэйэтин коллектив курдук Олоруохтаах. Ол быһыгар була кини хайаан даҕаны улахан элбэх ситиһиилээх буолуохтаах. Республикатааҕы таһымнаах, всероссийскай уонна международнай. Ол кэнниттэн хаамы ыарахан главный вопрос кэлэр штатная единица. Ону ол ати балаһыанньа быһыытынан штатная единицаны муниципальное образование иһинэн көрүөхтээхтэр администрация өттө, баһылык өттө. Ол өттө өйөнөр буоллаҕына биһиги хамыыһыйа буолан тэриллэн кэлэбит. Онно буоллаҕа көрөбүт. Соответственно, кини творческий таһыма үрдүк туу, сеп түбэһэр духов туу, ханнык идеяны тардарын диэбит курдук онно соответственно хайа баар народный коллектив спутник коллектив таныахтаах. Ол эбэтэр эдэр оҕолору, кыракый оҕолору кытта дьарыктаныахтаах, то есть преемственность поколений бар буолуохтаах. Эти пууннары барыта сөп түбэһэр буоллаҕа, то биһи коллектив аатынан кинини үчүгэй курдук бэлиэтээн көрдөхпүтүнэ, народный аат иҥэрэбит. Онно түөрт сылга биирдэ. Аха, түөрт сыл буола-буола көмүскүүллэр народный аатын. Онон ити бір туохха хамыыһыйаҕа биһири дьоммут тахыбаттар бу культура эйгэттэн, искусствоттан баттан. Аха, сөп. Дьонон көрөөччүлэрбитин өссө төгүл ыҥырыахха. Көрөөччүлэрбитин онтон күөх экраны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биллэн турарыттан Саха көрдөрөр компанияҕа өссө төгүл махтанабыт. Онно бу муус устар алтыс күнүттэн норуот театрдарын айар аартыктара диэн биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр. Дьэ махтанабыт. Эһиэхэ үтүө ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна ото бу манна театрдары а театрдары барыларын оттон хабан туран өссө көрдөрүөҕүҥ оттон өссө бу аха уһуллуон баҕалаах театрдары эмиэ этэн кэбиһиэххэ. Ото бу биэри 18 театр уставы диэн буолбута һэ. Биһиэхэ эмиэ биэриби хааччахтаах олорон то күһүҥҥэттэн хаҕалаан өссө кэпсэтиини ыытан, өссө устуулары уонна көрдөрүүнү иккис сезон курдук баҕа санаалаахпыт сөп. Кэлэр театр баҕарар элбэх Оннук ээ. Бу бэлэмнэнэ. Нууччалыы эттэххэ пилотный проект курдук буолар буолла дии. Билигин оттон билигин бастаан бу устуубуппутун көрдөрөн саҕалыахпыт. Онтон дьэ баҕалаах элбээтэр элбээн иһэрэ буолуо. Биһиэхэ оттон оннук батта дии. Бастаан этиигэ онтон көрөн баран үчүгэй баҕайы эбит дии. Бастаан хэрэнэ элбэнэн анализтаан көрөн баһаҕалар оннуктарбыт онтон дьэ үчүгэй бааты көстүбүтүн кэннэ биһи бары биһи баҕарабыт биһи баҕарабыт диэн турааччы элбиирэ буолуо ол иһин онтон биһи көрүөхпүт була үлэлэһиэхпит алгыы хайдах буоларын көрөн иһиэхпит Ото биһи көрөөччүлэрбит олох тоһойон олорон дьэ кэтэһэн күүтэн манаан көрүөхтэрэ. Муус устар алтыс күнүттэн киэһэ ахсын киэһэтин бу народнай театрдарбытын, артыыстарбытын, талааннаах дьоммутун көрүөҕүн кэрэхсиэҕиҥ. Онон атын театрдары эмиэ биһиги күүтэбит. Көрөөччүлэрбит илдьиттэрин суруктарын ыыталлар, ону дьэ хаарчыкалааммыт биһиги сырдатабыт. Кыһыҥҥылыы һааскы күммүтүнэн бар дьоммутугар эҕэрдэ, бэҕэһээ тиит арыыбытыгар тыалы тыал диэбэккэ, хаары хаар диэбэккэ спартакиадабыт биатлонун күрэһэ буолла. Манна үс түөлбэттэн хамаанда туруортаан түөрт этаптаах эстафетаҕа күрэхтэстилэр. Хайыһарынан сүүрэн кэлэн воздушканан сыал ытарын бэт эрчимнээхтик Ааста дьэ уонна бүтэһик гиирэ көтөҕөөһүнэ канат тардыһыыта хаалла. Түөлбэлэрин иһин кыһалла-мүһэллэ сылдьар дьоммутугар, спортсменнарбытыгар махтанабыт. Ситиһиини баҕарабыт Хаҥалас Тиит арыытыттан Альбина Кирилловна биһиэхэ бу бэртээхэй үтүө сонунун үллэстэр, ыытар. Хэп сотору кэминэн эҕэрдэҕэ тохтоон ааһыахпыт. Оттон билигин биһиги устар бөлөхпүт Алдан оройуонун Кутана сэлиэнньэтигэр тиийэ сылдьыбыта. Манна эбэҥки тылын үөрэтиигэ туох уустуктар баалларый? Бу туһунан билигин Аскалон Хэмэнэп учууталы кытары кэпсэппитин көрүөххэ. Ааспыт таһаарыыга оҕолор төрөөбүт тылларынан кыайа-хото саҥаралларын, бэл диэтэр ыллыылларын көрөн сэргээбиппит. Бүгүн сүрүннээн киһи көрө-көрө кыайан хараҕын саппат балаһыанньатыгар болҕойуохпут. Билигин оҕолор сынньалаҥҥа бардылар, ол кэмҥэ биһиги иккиэйэҕин хааламмыт дьэ бу эбэҥки тылын билиҥҥитин, инникитин туһунан анааран көрүөххэ диэн кэпсэтиигэ ыҥырабын. Матрена Николаевна, дьэ Тус бэйэҥ санааҥ хайдаҕый, бу билиҥҥи көлүөнэ оҕолор тылы төһө ылынар курдуктарый? Оттон киһи чаастатык дьарыктанара буоллар, төрөппүттэр кыһаналлара буоллар, оҕо ылыныа этэ. Оҕо ылынар, һин биир ылынар. Только биһи буолланна оскуолабытыгар биир кылааска мин нэдиэлэҕэ биир эрэ чаастаахпын. Ону үөрэппитим, биир урокка үөрэппитим. Кэлэр биир нэдиэлэнэн уже оҕон тугайын умнан да кэлэр. Дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах ол барыта оҕо хаҥарара ханнык тылынан хаҥарара. Төрөппүттэрэ хаҥараллар эбитэ буолла, оҕолор эмиэ хаҥарыа этилэрэ. Уонна төрөппүт требуйдаан аты үөрэтэрэ буоллар, кыһаллан бэйэтэ эмиэ хаҕалыыра буоллар төрөөбүт тылын хаҥаран хаҕалыыра эбитэ буоллар оҕо эмиэ хаҥарыа этэ дии саныыбын. Уонна проблемабыт диэн аҕыйах баҕайы чаастаахпыт уонна вуд. Ол аата үөрэх таһынан дьарык курдук да? Үөрэх таһынан дьарык курдук аһаа онтукайбыт уонна мин барыта 11 эрэ чаастаахпын. Биир кылааска биир чаас. Нэдиэлэҕэ биирдиитэ эрэ көрсөбүн. Биир кылааһы кытта. Ол тиийбэт буоллаҕа. Тиийбэт, ол баар элбэтиэ этилэрэ чаастарын. Оччоҕуна дьарык да элбэх буолуо этэ дии саныыбын. Мин үс сыл иһигэр иһин оҕолору үөрэттим дии саныыбын отто бэйэм. Эн көлүөнэҕиттэн алын көлүөнэлэр, ол эбэтэр бу ыччаттар, кэлэр көлүөнэлэр бу эбэҥки тылынан төһө саҥарыахтара дии саныыгыный инникитин? Отто биһигинэн тылбыт умуллан эрэр быһалаах. Биһи Хомойо саныыгын. Хомойо саныыбын. Урут биһитини учууталларбыт эмиэ оскуолаҕа манна үөрэппиттэрэ. Үрдээҕин онтукайбыт олохпутугар отто туһалаатаҕа дьэ. Биир билэллэр биһи көлүөнэ диэхпин сөп. Кыралаан да буоллар. Билиҥҥи оҕолор буоллаҕына вообще билбэт, билбэттэр эбит. Билиҥҥи көлүөнэ. Олох сайдыытын содула буллаҕа дии. Олох сайдыытын содула уонна табалар игин эстэн, урут туохха таабырга биһи таххан һин биир таба табаҕа сыһыаннаах туох барыта эбэҥкилии ааттаах эйим буоллаҕа дьэһээкэйбит барыта Атын нэһилиэктэр, атын улуустар оскуолаларын кытта төһө билсэҕитий? Холобура бу эбэҥки тылын үөрэтэр уһуйааччылар, учууталлар. Мин буоллана однокурсниктарым үлэлии сылдьаллар, хоруйсабыт, үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. А так мин эти преподавателлэрбин кытта билсэбин, звоннаһааччыбын. Миигин үчүгэй преподавателлэр үөрэппиттэрэ. Түмсүү, конгресс ыгын курдук буолара буолуо дии. Батоһуох биһи олох көрсүбэппит да, хайаабаппыт да мин туспа үлэлээх буоламмын, манна по совместительству үлэлиибин бу. Ону үлэбиттэн ыыппаттар, кыайан ханна да баран көрсүспэппин. Арай итинник ситим олохтууллара эбитэ буоллар, бу үлэ чааһыгар олус элбэх ыйытыыга хоруй булуохпут этэ диэн толкуйга кэлэ сылдьыбытыҥ дуу? Аһаа, мин инник диэн толкуйдааччыбын наар. Оччоҕуна бу учууталлар, бу эбэҥки тылын учууталлара, уһуйааччылара бары көрсөн, бу кыһалҕаҕа санаа атастаһыыта оҥорон, уопсай сүбэннэн туох эрэ түмүк таһаардахха, син тылы быһыахха сөп буолуо дии. Оттон инник дии саныыбын мин эмиэ. Ото элбэх үлэ барыан наада. Бэйэбит бэйэбит түмсэн үлэлээтэхпитинэ эрэ тылбытын сохраним диэбит курдук. Бу кэпсэтии кэннэ суолбутугар сырдык эрэл уота умайда. Эбэҥки тыла кэскилэ кэхтибэтигэр, инникитэ чиргэл туруктанарыгар болҕомтону күүһүрдэргэ уолдьаста. Асклон Семенов, Аисиан Семенов, Саҥа күн, Кутана, Алдан оройуона. Оттон биһиги оҕолорбут оҕо эрдэхтэриттэн инник эйгэ баар буоларыгар төрөппүт, тулалыыр эйгэтэ, условия маннык олохтонуохтаах диэн дьэ, ону биһиэхэ наһаа үчүгэй бу Амма эмиһиттэн биир наһаа үчүгэй оҕолорго аналлаах тэрээһин ыытыллыбытын туһунан биһиэхэ ыыттылар. Ол курдук Эмис нэһилиэгин Чуораанчык оҕо уһуйаана эр киһи эрэлбит, уол оҕо кэскилбит диэн нэһилиэк бырайыагар сөп түбэһиннэрэн сыарҕалаах атынан айан бырайыагы 2019 сыллаахтан саҕалаабыта. Өрөспүүбүлүкэҕэ ураты харастанар пааматынньыктар ахсааннарыгар киирбит чуолҕаннардаах ампаардаах Бакыыһа баай Бадымтытын алааһыгар тоҕус аҕа сэттэ атынан айаннаабыттар. Бу айан сырыы сыала-соруга оҕоҕо төрөөбүт дойдутугар, тулалыыр айылҕатыгар тапталы, убаастабылы иҥэрэр, айылҕаҕа сылдьыы сиэрин-туомун билиһиннэрэр аналлаах. Кэнники 5 сылга Владимир Петрович, Наталья Николаевна Константиновтар сылгы иитэр баазаларыгар кута алааска ыытыллар тэрээһин сүрүн тобулунан социуму кытта ситимнээх үлэ буолар. Аха, 2004 сылтан хос бырайыагынан Үүтээн олоҥхото диэн эбии хайысхалынан уолаттар аха талах олоппосторун туппутунан үүтээн иннигэр олорон бу олоҥхо олугуттан ити толору олороллор эбит оҕолор маладьыастар эмиспит сылгыһыттарыгар махталбытын аныыбыт дииллэр уонна бырайыак ааптара уһуйаан эти-сиини эрчийэр үлэһитэ Ноговицына Нонна Николаевна буолар удьуор сылгыһыт Константиновтар дьиэ кэргэҥҥэ бырайыакка тэҥҥэ үлэлэһэллэригэр барҕа махтал буоллун дииллэр. Онон Аха, ити курдук оҕолор олох кыра эрдэхтэриттэн бу курдук сахалыы лоп курдук таҥнаннар айылҕаны кытары тэҥҥэ ситимнээһин бу сылдьаллара наһаа үчүгэйдии төрөппүт уонна тэрийээччи дьон баар буоланнар. Оттон билигин биһиги Таатта улууһун уонна нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Ытык Күөл землеустроитель Иван Иванович Унаров сырдык кэриэһигэр Олоххо аналым диэн ааттаах хоһооннорун кинигэтин оҕолоро сүрэхтээтилэр, ону көрүөххэ. Бу Унаар Уйбаан тылыгар Карл Христофоров дьүрүлүгэр Амма нэһилиэгин өрөгөй ырыатын аҕам саастаахтар хуордара бэккэ табыллан толордо. Иван Иванович ырыа буолбут 21 хоһоонноох, бары да үтүөнү түстүүр, дойдуну туойар айымньылар. Кини ырыалары осан бу боростуой уонна тыллара-өстөрө ис хоһооно уонна рифманы рифма наһаа сөп түһэр ырыаларга. Ол иһин кини хоһооннорор уопсайынан мелодистар элбэх айда. Бу Тааттатын, төрөөбүт сирин, төрөөбүт дойдутун туһунан хоһуйан суруйбут хоһооно наһаа ырыаларга бараллар этэ. Олоххо аналым кинигэ оҕолор, сиэннэр махталлара. Дьоҕус хомуурунньукка үгүс ахсааннаах араас сылларга суруллубут хоһооннор түмүлүннүлэр. Бу кинигэ урут аҕыс тоҕус сыллартан саҕалаан суруйбут хоһоонноро сүүстэн тахха хоһоон киирдэ уонна ол иһигэр үгүс хоһоонноро ырыа буолан ылланар хоһооннор, мелодиялаахтар. Бу хоһооннору кини урут үлэтин быыһыгар хайдах быыс булан суруйбутун дьэ билбэппит. Ол гынан баран хоһооннор суруллубуттар, ырыа буолан ылланаллар. Иван Иванович туруу үлэһит, олох-дьаһах хайа да эйгэтигэр үлэлээтэр, дьону түмэр, көхтөөх үлэҕэ көҕүлүүр айылгылааҕа. Аҥардас бу биир кумааҕыттан көрдөххө, бүтүн улуус сирэйэ буолар Таатта Чурапчы быысаһыытын оҥорууну киниэхэ эрэммиттэр. Коммунизм сопхуоска дириэктэр этэ. Бу республика биллэр улахан сопхуос. Онтон сельхозхимия диэн тэрилтэ с нуля тэриллибитигэр күүстээх энергичнэй халайааччы наада буолан кинини манна Ытык Күөлгэ таһаарбыттара. Сүүсэгэ метр усталаах гараж туттаран, улахан хонтуора туттаран уонна почваны анализтыыр, иһи иһэмэтэн анализтыыр лаборатория тэрийэн айас күүскэ үлэлэппитэ. Онтон пенсия таххан баран Саахмат Довод кулууба диэн манна аһыллыбытыгар онно бастакы дириэктэринэн үлэлээбитэ. Ол Саахмат Довод кулууба биһиэхэ өрөспүүбүлүкэ суох үчүгэй кулууп тэриллэн үлэлээбитэ. Уонна кини араас күрэхтэһиилэри тэрийэн үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Уйбаан Уйбаановыстыын айылҕа харыстабылын комитета саҥа тэриллэригэр кэлин бэрэссэдээтэлинэн мин инспекторынан 19 сыллаахтан 92 сыллаахха дылы үлэлээбиппит. Оройуон структуратын билэр буолан, дьону-сэргэни билэр буолан, сири-уоту билэр буолан ити үлэни хара манныгыттан өрө тутан сүрдээх үчүгэйдик Уйбаан Иванович тэрийбитэ. Уйбаан Иванович адьас киһи быһыытынан көнө сыаны-халтаны адьас утары этэринэн, тугу да кубулдьуппакка баатын этэринэн сүрдээх үчүгэй майгылаах этэ. Уонна адьас туруу үлэһит, туруу үлэһит. Кини иҥнэн толлон турбут дьыалата, кини иҥнэн турбут моһоло диэн суох. Бу хайдах кыаллыа уһуохтааҕый? Хайдах маны кыайан быһаарбаккыт диэн холобура үгүстэ дьинник элбэхтэ бэйэтэ холобур буолан, үлэлээн-хамнаан дьээчи холобура өттүгэр миигин наһаа элбэххэ үөрэппитэ. Ытык Күөл улахан тэрээһиннэрин сиэрэ-туома Уйбаан Уйбаанабыһа суох ыытыллыбат этэ. Маны сэргэ уопсастыбанньык бастыҥа, Өксөкүлээх скверэ тутуллуоҕуттан сибэккинэн симиир үүнээйи олордор үтүө киһи кини дьиэ кэргэнин кытта саҕалаабыта. Сибэкки диэн киһи киһи өйүн-санаатын кэрэтитэр, үчүгэйгэ тардыһыннарар, оҕону-урууну үчүгэйгэ иитэр. Сибэкки диэн олох дьиҥнээх сибэккитэ буолла. Дойдуга бэриниилээх буолуу, итиллибит сиргэ таптал, тулалыыр дьоҥҥо махтал бу барыта Уйбаан Уйбаанабыс айымньыларыгар тиһиллэн, кэнчээри ыччакка алгыс кэриэтэ буоллун. Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыытыгар ааттаах үчүгэй сандал сааскы күнү баҕарабыт. Оттон билигин Айыы кыһатын бастакы Б кылааһын оҕолоро наһаа үчүгэй клибы эһиэхэ бэлэмнээтилэр. Сандал саас диэн ырыаларын көрүөххэ Матрена Винокурова дуораана тылларыгар, Сардаана Акоюмова дьүрүлүгэр Сандал саас диэн оҕолор клиптэринэн биһиги бүгүҥҥү сарсыардааҥы эпиирбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит. Этэҥҥэ сылдьыҥ.